Tere, kallid külalised! Meid on täna kogunenud siia üsna palju ja see tegelikult andis meile nagu julgust mõelda, et tööõiguse teemad tõenäoliselt on jällegi muutunud väga aktuaalseks, nii nagu nad olid siin mõni aasta tagasi, kus me tegime lausa sellise ütleme siis webinaride maratoni ja üritasime siis olla tööandjatele abiks nende raskete aegade üleelamisel. Ja natukene märke nüüd vähemalt ajakirjandusest on meil tänagi näha, et tööõiguse teemad hakkavad jällegi tulema fookusesse. On tulnud sellised suuremad kollektiivseid koondamisi ja majanduses kindlasti raskeid aegu ette näha on. Samas vaatasin töötuse määra, et kas selles ka kuidagi moodi nüüd juba hakkab mingisuguseid märke nägema. Tegelikult seda öelda ei saa, et täna on nüüd kolmandas kvartalis sellel aastal oli töötuse määr oli 5,6% ja võrdlesin näiteks 2020 määraga, siis see oli 6,8%. Et tookord oli ta kõrgem ja noh, siukest tõusu veel, tõusutrendi näha ei ole. Eelmisel kvartalil oli ta isegi natukene kõrgem, et nüüd kolmandas kvartalis on natukene langenud. Et no loodame, et me nüüd ei näe lähiajal neid aegu, mis meil oli näiteks 2010 aastal, kus töötuse määr jõudis lausa 16,7%-ni. Aga tööõiguse teemad on fookuses ja selle tõttu tegime meie teile ka siis sellise paketi teemadest, mis meile tundub, et täna tööandjate jaoks võiksid olla aktuaalsed. Ja meil on täna 7 esinejat ja 2 tundi, nii et mina väga pikalt siin aega ei võta, ütlen mõned korralduslikud teadanded ka, et kuna teemasid on meil hästi tihedalt, siis küsimusi me ei võta niimoodi jooksvalt, ütleme, me võtame iga ettekande lõpus mõned küsimused, mis on ette tulnud ja mida te panete võib-olla siia chatti, ma ise proovin neid siis hallata ja vaadata, me ei võta neid küsimusi, mis ei ole otseselt teemaga seotud ja me seega ei tee ka seda, mis me varasemalt oleme praktiseerinud, et me vastame kõik küsimused pärast veel kirjalikult teile üle ja paneme kodulehele, et proovime nad siin ära hallata. Hetkel on meil 4 küsimus tulnud ja need me proovime siis oma ettekannete jooksul juba ka ära vastata. Slaidid me saadame teile pärast järgi, nii et midagi väga üles kribama ei pea, saate pärast ilusasti üle vaadata. Ja kõik küsimused, mis teil jäävad ülesse ja õhku, siis iga slaidi lõpus on ka inimese kontaktid, kes vastava ettekande siis tegi, nii et saate talle ilusasti ka kirjutada ja vajadusel siis oma täpsustavaid küsimusi küsida. Nii, aga siit ma läheksingi kohe siis kiirelt edasi, et meie esimene esineja on Albert. Albert on tõeline kohtuhai ja kogu oma elu kohtuasjadega tegelenud ja tööõiguse fookuses võib-olla isegi mitte nii väga tööõigus, vaid ütleme laiemalt ka siuke äriõiguse teemad, et äriõigu või siis ärisaladus, juhatusliikme vastutused, konkurentsikeelud, sellised teemad on tema ampluaa olnud ja väga edukalt neid asju ajanud. Täna räägib ta meile siis ja teile ärisaladusest ja konkurentsikeelust. Albert, ütle, kui sa valmis oled ja võid alustada. Olen siin ja valmis. Nii, tere kõigile. Aitäh, Karin, selle sissejuhatusest. Vastab tõele. Ma püüan teid harida täna ärisaladuse ja konkurentsikeeluses, kuid veel enne, kui me läheme detailidesse, et mis ärisaladus on, kuidas seda täpselt kaitsta, ma tahaks rääkida ühe tõesti sündinud loo. Et siin mõned aastad tagasi üks välisinvestor rajas Eestisse suure tehase. Otsis välja sellise territooriumi, mis oli kinnine, kus oli pidev valve, oli taraga ümbritsetud. Töötas välja unikaalse protsessi, kuidas oma toodet toota. Luges töötajatele sõnad peale, et ei tohi pildistada, ei tohi infot kuidagi levitada tundliku infot. Ja kõik tundus olevat hästi, kui ühel heal päeval saadi siis teada, et ühe töötaja pool oli pöördunud eradetektiiv. Täitsa niisi avalikus kohas tuli juurde eradetektiiv ja pakkus suure summa raha selle eest, et siis teha seal salajasest tehasest siis pilte ja toimetada need selle eradetektiivini. Asi päädis kriminaalasjaga, sest meil on muulgas selline karistusseadustiku koosseis nagu ärisaladus ebaseaduslik
kasutamine ja avaldamine. Menetlust alustati, kuid menetlus lõppes ära, sest kohus arvas, et vaatamata kõikidele pingutustele ei olnud ikkagi selle ettevõtte siis info, tundlik info ärisaladusena kaitstav. Ja täna ma räägingi, et mis on siis nagu need karid nende lugude põhjal, mida me oleme kohtusaalides näinud, mida tasub panna tähele, et kuidas vältida neid karisid, et ärisaladust siis kaitsta. Ja võib-olla ka selle sama see kohtulahend, millele ma viitan, on siin ka leitav, kes huvilised on. Aga sellest loost tuleb välja ka see, et me kunagi ei tea täpselt seda inimeste ringi, kes nii-öelda selle tunniku info vastu võiks huvi tunda. Need võivad olla tavaliselt ongi konkurendid, aga võivad olla ka töötajad, kes on soovivad võib-olla alustada iseenda konkureerivat äri. Aga on ka sellised juhtumeid, kus seda ärisaladust on püüdnud siis kätte saada siis ebaseaduslikul teel näiteks kohtuvaidluse vastaspooled, et võib-olla kasutada seda infot ära vaidluses, infot, mida kuidagi teisiti ei saaks. Ja kui veel etteruttavalt öelda, me jõuame selle sama loo õppetundideni veel päris mitme momendi juures, aga üks põhiline õppetund on see, sellest samast siis kohtuasjast, et kui sinu ärisaladus või sinu tundlik info ei ole ärisaladusena kaitstav sinu enda töötajate eest, nende kuritarvituste eest, isegi kui nad ei tee midagi halba, siis ei ole see tavaliselt kaitstav mitte kellegi eest. Isegi kui sa oled enda ettevõtte territooriumi füüsiliselt igati kaitsnud, ei pruugi sellest piisata. Aga nüüd lähemegi selle juurde, et mis ärisaladus on. Ka siin on üks väga ülevaatlik kohtulahend see riigikohtust, kus see kaasus oli selline. Oli üks aiandusettevõte, mille töötajad otsustasid, et nad tahavad siis ka luua konkureeriv äri. Ja siis selleks, et seda konkureerivat äri teha, nad kõigepealt alustasid läbirääkimisi enda tööandja klientidega, tarnijatega, koostööpartneritega. Nad võtsid aluseks selle sama tundliku info, mis sellel nende tööandjal oli, millele neil oli ligipääs ainult seepärast, et nad olid ise selle ettevõtte töötajad. Aga sellega asja ei piirdunud. Lisaks mindi ka panka, et siis nõutada stardilaenu, mille jaoks oli vajalik äriplaan, kus siis ka kajastati erinevaid siis tabeleid, analüüse, hinnakirju, kõike mõeldavad, mis siis tegelikult oli selle nende tööandja info. Aga kasutati seda nagu enda huvides ja seal oli nõnda, et ringkonnakohus otsustas, et nad on kriminaalkuriteos süüdi. Siis need töötajad, kuid riigikohus mõistis nad õigeks. Ja isegi kui loodetavasti teie kriminaalasjadega igapäevaselt kokku ei puutu, siis need õpetussõnad on väga asjakohased ka tavalistes siis töölepingulistes suhetes. Ja selles kohtuasjas andis riigikohus suunised, et mis on siis need kriteeriumid, mille järgi ärisaladust siis tuvastada. Need kriteeriumid on kolm ja võib-olla alustame siin sellest esimesest, mis on salajasus. Need tulenevad ka seadusest, mille viide mul on ka siin slaidil hiljem olemas. Aga mis tähendab seda, mis tähendab see, et teave on salajane? See tähendab mitte ainult seda, et tööandja ise peab seda enda jaoks salajaseks infoks, mida ta ei taha levitada kuskil niisama piiramatult, vaid see tähendab seda, et see peab ka olema objektiivselt selline info, mida päriselt ei ole võimalik kergesti kuskilt üles leida. Et selles samas aiandusettevõtte kaasuses, mis riigikohus lahendas, oli näiteks ettevõtte hinnakiri. Ettevõtte ütles, et minu hinnakirja levitamine või sellest lähtumisele kopeerimine on ärisaladuse kuritarvitamine, sellepärast, et see ei ole niisi avalikult välja pandud. Riigikohus leidis, et isegi kui seda ei ole näiteks veebilehel kuskil üles pandud, kuid on saadetud paljudele siis koostööpartneritele, klientidele, siis juba iseenesest tähendab see seda, et tegemist ei ole salajase teabega. Samuti isegi see info, mida siis ei ole võimalik kuskilt andmeallikatest nagu alla laadida, vaid mille jaoks lihtsalt
piisab selleks, et pöördu näiteks varustajate poole ja küsida, et mis on nende tavalised hinnad. Et ka see, leidis Riigikohus, tähendab, et see teave ei ole salajane ärisaladuse mõttes. Riigikohus läks veel samm kaugemale ja tõi välja, et ka kõik sugused näiteks ärianalüüsid, mis puudutavad, mis sisaldavad väga palju erinevaid sisendeid, ka need ei pruugi olla salajased, isegi kui ettevõte enda arvates hoiab neid salajades. Sellepärast, et kui tegemist on sellise infoga, mida töötaja oma töökogemuse põhjalt ise saaks teoreetiliselt nii-öelda välja arvutada, isegi kui seda infot ennast kuskil pole, siis jällegi ei ole tegemist ärisaladuse mõttes salajase teabega. Et kokkuvõttes on lihtsam isegi võib-olla defineerida ärisaladust selle järgi, et mis ta ei ole. Ja ärisaladus ei ole igasugune konfidentsiaalne teave. Mis ei tähenda seda, ja me jõuame selle juurde ka hiljem, et kuidas muud konfidentsiaalset infot on võimalik kaitsta. Seda on võimalik kaitsta, aga oluline on eristada, et on ärisaladus ja on olemas muu konfidentsiaalne info. Nüüd see teine kriteerium, mida te siin slaidilt näete, on siis see, et see teave peab omama kaubanduslikku väärtust. Mida see tähendab? See tähendab seda, et peab olema võimalik konkreetselt tõendada vajadusel vaidluse korral, et see info annab mingisuguse kaubandusliku eelise, mida muidu sel ettevõttel ei oleks ilma selle ärisaladuseta. No näiteks praktikas on meil on olnud selline juhtum, kus siis tootja pöördub oma endise töötaja vastu kohtusse väitega, et ta on varastanud näiteks mingite toodete joonised. Ja sellistes vaidlustes ongi tavaliselt olnud põhiküsimus see, et ise kui näiteks konkreetsete tootejooniste koostamine oleks võimalik ka ilma, et no, teoreetiliselt ilma, et need oleksid varastatud sealt ettevõttest, siis kas need konkreetsed joonised annavad nii suure siis nii-öelda konkurentsieelise, ütleme kogu selle tootejooniste väljatöötamise osas nende praktikas katsetamise, siis korrigeerimise ja veel kord mitu korda korrigeerimise alusel, et kui vastus on jaatav, et ta annab mingi reaalse käega kasutava eelise turul, siis järelikult on tegemist kaubandusliku väärtusega teabega. Kolmanda kriteeriumi puhul me jõuame tagasi selle esimese siis näiteni, mis ma tõin sellest tehasest, kus oli siis tootmisprotsess küll salajane, kuid paraku ei olnud võib-olla kõik töölepingud enne kutsumata külalise tulekut piisavalt hästi ja selgelt selles osas formuleeritud. Ehk siis vajalike kaitsemeetmete rakendamine. See on oluline nii selles kontekstis, et peab olema reaalselt ka siis füüsiliselt või mingil muul kujul olema tõgestatud, et keegi saaks sinna teabele ligi. Väga oluline see praktikas ka näiteks digitaalse info puhul, et kui teil on näiteks ettevõtte kõva kettal mingisugune info, mis ei ole mõeldud jagamiseks läbi terve ettevõtte ja veel vähem väljaspool ettevõtet, siis peab olema ka võetud konkreetseid siis näiteks infotehnoloogilisi meetmeid, et tõkestada kas siis häkkeritel või ka teistel töötajatel niisama kerkesti selle info saamine ja samuti tuleks teha seda võimalusel nii, et hiljem on ka võimalik tõestada, et tõepoolest sellel aja hetkel olid sellised piirangud olemas. Siin ma olen välja toonud selle sama aiandusettevõtted puudutava riigikohtu otsuse, mida saate lugeda ja ärisaladuse puhul on lisaks töölepingu seadusele selline pika nimega seadus nagu ebausa konkurentsi takistamise ja ärisaladuse kaitse seadus. Sealt leiab ka vastused paljudele küsimustele. Nüüd selle sama teemaga edasi minnes jõuame selleni, et mida siis ettevõte peab reaalselt veel tegema lisaks sellele, et ta ümbritseb oma tehase näiteks staraga, paneb sinna video valve ja loeb töötajatele sõnad peale, et ei pildistata. Lisaks sellele leidis siis ringkonna kohus selles lahendis, tuleb ka rakendada siis nii nimetud õiguslike kaitsemeetmeid. Ja see eelkõige siis kajastubki selles, et millised on lepingutes siis kokkulepped. Nüüd jõuamegi selle juurde, et kuidas täpselt ärisaladust lepingus sõnastada. Mõtlen etteruttavalt ära, et see slaid ei anna igale küsimusele vastust, et kuidas teie ettevõtte jaoks oleks see sõnastus õige, sest me saame pakkuda või vähemalt praegu vaadata ainult näidissõnastusi, et millised
millist liiki asjad sinna lähevad, kuid kõige olulisem ongi võib-olla selle sõnastamise puhul see, et te vaatate konkreetselt sellel teabele otsa, mis teil seal ettevõttes on, mida te peate enda ärimõttes kriitiliseks ja tundlikuks ja loetate selle nii detailselt, kui te vähegi oskate. Ainult näidisloetelust reeglina ei piisa. Aga kui tuua mõned näited, et mis sinna lähevad, ongi juhtorganite, eelkõige nõukogu, juhatuse, strateegilised otsused, tulevikuplaanid, mis väljanduvad tavaliselt näiteks numbrites. Need võivad olla mingid nõukogu koosoleku slaidid või siis juhatuse otsused, mis, mille puhul on konkreetselt ära toodud, et nüüd see number seal või see info seal, need leheküljed selles otsuses on siis ärisaladusega kaetud. Samuti töömetodid, tehnoloogiad, metoodikad, sinna alla läheb ka kõik see, et kui teil näiteks on mingisugune ISO sertifikaat, et tihti peale need protsessikirjeldused, mis esitatakse selleks, et saada ISO sertifikaat, võivad sinna minna. Samas on väga oluline tähele panna, et kindlasti oleks tegemist sellise infoga, mida ei ole kuskil avaldatud. Et kui tuua näiteks näide, et meil on päris palju selliseid ettevõtteid, mis näiteks puutuvad kokku keskkonnaametiga, vajavad lube, ametlike lube või mingeid muid litsentse. Ja selleks, et see luba saada, tuleb mu protsess kirjeldada, saata keskkonnaametile ja see on avaldatud ka loas, keskkonnaloas näiteks või mingis muus litsentsis. Ja kui see info, mida te peate enda jaoks väga tundlikuks, on kuskil seal juba avaldatud, siis te ei saa tugineda sellele, et see on ärisaladus. Sellepärast, et vähemalt ühest allikast on võimalik seda igal huvilisel alla laadida. Iseasikas ta tuleb selle peale, et see seal on. Samuti intellektuaalne omand, litsentsid, informatsioon lepingute kohta, eelkõige siis näiteks hinnad ja need edasi. No miks ei saa anda nagu täiesti kindlat loetelu asjadest, ongi see, et näiteks olemasolev arendatav tarkvara. See olemasolev arendatav tarkvara tuleb nimeliselt välja tuua. Ideaalis tuleks ka välja tuua, et kus ta siis asub ja veelgi olulisem. Ja see puudutab kõiki ärisaladusi, on see, et selle konkreetse andmekandja puhul oleks siis ka selgelt näha, et tegemist on selle asja puhul ärisaladusega, et siin ongi juurde kirjutatud ärisaladus, ettevõtte ärisaladus. See on selgne asi, mis kui hiljem peaks tekima kohtusvaidlus, võib omada väga tähtsat rolli. Nagu ma ütlesin, siis ärisaladusest tuleb eristada muud konfidentsiaalset informatsiooni, mida samuti see ettevõtte ei taha jagada. Ja see on siis põhimõtteliselt kõik muu, mis ei ole ärisaladus. Ja sinna lähevad tavaliselt siis näiteks omandisuhted, kes on tegelik kasusaaja, kui see ei ole avalikustatud. Mingisugused lepingud, mis ei anna võib-olla otsest kaubanduslikku väärtust ja konkurentsi eelist ettevõttele, kuid on siiski selline info, mida ei taheta otseselt jagada. Samuti ka näiteks on Riigikohus selles ajandusettevõtet puudutavas kaasuses eraldi välja toonud, et ärisaladuse all ei ole mõeldud näiteks paroole, mis on vajalikud selleks, et kuskil siis ettevõtte arvutisse ligi pääseda. See on kõik muu konfidentsiaalne teave. Nüüd, kui me jõuame selleni, et mis siis juhtub, kui ärisaladust rikkuda? No nüüd õiguslike tagajärgi võib olla väga mitmeid. Ma lihtsalt markeerin siin, et mis on see üldine tööriistakast, mida ettevõte on suunitud kasutama, kui kuritarvitus nähtub. Esimene asi on leppetrahv. See on kõige lihtsam asi tavaliselt, mida kasutada, aga see eeldab seda, et selles on eraldi kokku lepitud. Nüüd, kui me üldse räägime sellest, et mis vormis peaks ärisaladuse kokkulepet nii-öelda siis sõlmima, siis leppetrahvi kokkulepe peab alati olema siis mõlema poole poolt allkirjastatud. See peab olema vähemalt nagu selgesõnaliselt kokku lepitud ja kirjalikult töölepingu osana. Võib ka olla lisa lepinguna. Aga ärisaladuse puhul tuleneb isenesest seadusest otse see, et töötaja on kohustatud ärisaladust hoidma, aga tööandja ettevõte peab selle ärisaladuse ise ära määratlema ja talle töötajale täpselt teada andma, mis ärisaladus siis kuskil asub, et mida siis ei tohi avaldada ja kohtuvaidluses on oluline, et suudetaks hiljem siis ka konkreetselt ära näidata, et mis kohas, millal töötaja tutvus sellega, et selline piirang oli konkreetse teabe puhul.
Kui nüüd veel ära markeerida ülejäänud nii-öelda tööriistad, mida on võimalik, on loomulikult nõuda kahju. Ehk siis näiteks, kui ettevõtte töötajad asutavad konkureeriva äri, siis ka sellest konkureerivast ärist saadud tulu. Lisaks on ka võimalik kohtu kaudu nõuda seda, et kui on juba ärisaladust rikutud, et seda enam ei tehtaks, et sellest hoidutaks ja ka, et kõik teabekandjad, mis on töötajal, hävitataks. Kuid nende maksmapanek on praktikas keeruline sellepärast, et esiteks vaidlused kestavad väga pikalt praktikas, nii et enne mõnda aastat ei ole tihti võimalik saada lõpliku kohtuotsust ja teiseks tuleks sellisel juhul suuta täpselt ära määratada, kus need teabekandjad asuvad. Ja nagu ma siin enne mainisin, siis ärisaladuse puhul tuleb ka kõne alla kriminaalvastutus, kuid seal on selline klausel, et sellest vastutatakse ainult siis kriminaalkuriteona, kriminaalkorras, ainult siis, kui see on pandud toime kas ärilisel või varalise kahju siis tekitamise eesmärgil. Ja praktikas on seda piirangut siis tõlgendatud nõnda, et see kuriteo toimepanija peab seda ärisaladust proovima varastada vähemalt kahel täiesti eraldiseisval juhul. Et ka näiteks selles eradetektiivi kaasuses oli oluline see, et kas siis see eradetektiiv on tuvastatud, et on teistelt ettevõtetelt ka hiljuti proovinud ärisaladust varastada või mitte. Aga kuna tegemist oli vähemalt nende asjaolude eregi ühekordse rikkumisega, siis seda ei peetud siis kriminaal vastutust väärivaks. Ja lõpetuseks ma räägin konkurentsipiirangust. Miks konkurentsipiirang on oluline? Sellepärast, et ta on üks võtmeteguritest, mis aitab efektiivselt kaitsta ärisaladust. Ta ei ole mõeldud ainult ärisaladuse kaitseks. Ta on mõeldud ka selle kaitseks, et kui teil on selline väärtuslik töötaja, kes on teie juures omandanud hulgaliselt väärtuslikke oskusi, et ta ei läheks konkurendi juurde, kuid lisaks sellel on ka tal see ärisaladuse kaitsefunktsioon. Ja konkurentsipiirangu puhul on äärmiselt oluline sõnastada see nii piiritletult kui võimalik, sest vastasel juhul on oht, et kohus loeb seda konkurentsipiirangut mitte kehtivaks. Ja näiteks on olnud olukord, kus kohus vaagis küsimust, kas kolmanda isikuga seotud tegevus võib ka minna konkurentsipiirangu alla. Et kas näiteks töötajale kuuluvas ettevõttes, kas töötajale kuuluva ettevõtte tegevus saab ka piirata konkurentsipiiranguga. Ja ringkonna kohtu tasemel leiti, et seda ei ole võimalik teha. Konkurentsipiirangud saab ka rakendada pärast töölepingu kehtivust, aga seda ainult siis, kui on sellest maksud mõistlik hüvitis ja ka see kokku lepitud eelnevalt. Mis see mõistlik on, sõltub väga palju sellest, et mis konkreetsel juhul nii-öelda töötaja positsioon tööturul oleks ilma selle konkurentsipiiranguta. Ja lõpetuseks on oluline märkida, et konkurentsipiirang on eraldi õigussuhe, eriti kui ta kehtib pärast töölepingut. Ehk siis kindlasti tuleb see lõpetada siis töölepingust eraldi. Sellest räägivad ka hiljem mu kolleegid, kuidas töölepinguid on õige lõpetada. Aga kokkuvõttes ma tahan öelda seda, et kui te ise olete hoolsad ja järgite kõiki ka neid siin toodud soovitusi, mis kohtupraktikast tulenevad, siis on võimalik ettevõtte ärisaladust kaitsta. Kui te ei saa eeldada, et see ärisaladus või teie tunnlik info saab kaitsa iseenesest, kohtupraktika on pannud sellele paraku väga ranged piirid. Aitäh teile! Aitäh, Albert! Ja ma lisaks siia veel, et toonitaks veel seda leppetrahvi kokkuleppimise vajalikust, et tõesti me ise näeme praktikas seda, et esimene selline tunne on kohe, kui sa seda kaasust vaatama hakkad, et kui seal seda leppetrahvi kokkulepitud ei ole, siis nagu esimene reaktsioon on see, et tahaks kliendile öelda, et noh, ta peab arvestama vähemalt nagu väga-väga pika vaidlusega ja see, kuidas seal kahju nagu tõendama hakata, see on nagu oma ette tohutu maailm ja väga keerukas. Et kindlasti ei olge selle koha pealt hästi hoolsad. Meil on tulnud üks küsimus ka sellega seoses, aga ma võib-olla vastan selle ise ära isegi Albert eest, et natuke ise ka tark välja paista. et siin on üks küsimus on tulnud, ta puudutab küll avaliku teenistust, et sinna maailma me tegelikult ei taha minna, sest see on täiesti omaette maailm ja seal kehtivad tihti väga erinevad reeglid. Aga küsimus oli siis selline, et kui nüüd töötajaga on sõlmitud tööleping, kus siis
tööandja on sisuliselt keelanud tal töötamast mujal. Oletame, et see ei ole siis konkureeriv valdkond ja siis on küll selline asi, et nüüd 1. augustist sellest aastast hakkas meil kehtima seadus, mis otse ütleb ära, et sellist keeldu tegelikult kokku leppida ei saa. Sa saad leppida kokku konkurentsikeelus, aga siis ongi nii, et see tuleb siis konkreetselt kokku leppida ja sa pead ka siis sellest tasu maksma, nii nagu Albert rääkis. Aga rohkem küsimusi meil ette hetkel tulnud ei ole, nii et ma lähen kohe järgmise ettekande juurde ja järgmine ettekandja on meil Kadri. Ja Kadri on tõeline kahurvägi meie siis tööõiguse vaidlustes ja teeb väga-väga keerukaid tööõigusvaidlusi, need tavaliselt maanduvad tema laua peale. Ja täna räägib ta meile siis kutsehaigustest ja sellega seonduvast siis kahju hüvitamisest. No Kadri kohta ma julgen küll öelda niimoodi, et ütleme nii, et kui Kadri sihuke võiduskoor on see, et enamus asjad kokkuleppel, mis on tegelikult tihti tööandjale kõige ja töötajale kõige mõistlikum lahendus ja kui sealt midagi siis veel järgi jääb, et siis need asjad tavaliselt tulevad üsna hästi kliendi jaoks koju, aga meie töötame tellija materjaliga, nii et kui materjal ei ole ja kui need asjad ei ole korrektselt vormistatud, siis tihti ei ole võimalik sealt ka midagi head kätte saada. Aga palun, Kadri! See hetk, kui siin nimetatakse kahurväeks, et seda tuleb siis elus endale kehasse meelde jätta, et oled jõudnud kuskile. Aga lihtne on olla kahur, kui sul on teised kahuril kõrval, nii et see on ikka rohkem meil meeskonnatöö kui üksikisikupanus. Aga lähme siis sellest enesimetlusest natuke lähemale tänase teema juurde, et tahtsin teile rääkida sellest kutsehaiguste diagnoosimisest ja nende vaidlustest tegelikult väga lihtsal ja ühel põhjusel, et olen juba ammu kuulnud, kuidas turu peal levib selline müüt, et kui töötaja vastu on esitatud kahjunõue, kuna tööandja vastu on esitatud kahjunõue, kuna töötaja on saanud diagnoosi, et siis see on automaatne võidukeiss. Et seda me oleme reaalselt ühes vaidluses kuulnud, et kuidas siis meil tööandja kuulis küla pealt, et tema advokaat oli lubanud talle, et siit tuleb kohe kindel võita, et noh, maga rahulikult, eks ole. Tal nii hästi ei läinud, aga et tahtsingi nüüd ta siis tuua välja just selle poole, et ka siis, kui töötajal on diagnoositud kutsehaigus, me oleme juba vaidluse situatsioonis, ei ole see tegelikult tööandja jaoks lootusetu, aga ma kohe markeerin ära selle, et väga hea tulemus kutsehaiguse vaidlustes on reeglina kompromiss. Et seda ma pean juba nagu ta väga-väga heaks nagu lahenduseks. Sest et nagu kutsehaigust maha vaielda on võimalik, me oleme seda korra suutnud ka teha, aga see on ülimalt keeruline ja ma näitan teile täna ka miks. Need vaidlused on reeglina väga pikad ja ka keerulised just sellel põhjusel, et seal on väga spetsiifiline diagnoosimise ja meditsiinialane teave ja dokumente on tohutult palju, aga nagu ma ütlesin, et siis ei ole lootusetu, võib olla ka täiesti teostatav vaidlus. Täna alustame teist pidi. Ma ütlen teile kohe vastuse ära, et milles siis edu võti on, aga küsimus on, kas selle vastusega suurt teil peal hakata, aga iseseisvalt on. Et minu kogemusel nende vaidluste edu võti on tohutult selles, kui detailselt suudetakse sinna vaidlusesse ja diagnoosidesse sisse minna. Edukad on olnud kohtus töötajate vaidlused siis, kui tööandjad ei ole pannud kutsehaigustamise diagnoosi kahtluse alla. See tähendab seda, et sellisel juhul vaieldakse kohtus üksnes selle üle, kui suur on hüvitis. Aga tegelikuses see vaidlus on õiglaselt lahendatud siis, kui vaadatakse peale ka selle, et mis see diagnoos üldse on, kas see päriselt on kutsehaigus, kui palju töötaja ise näiteks enda tervisele on aastatega kahju põhjustanud, olles ülekaaluline, suitsetaja, mitte liikunud. Et kui tööandja peab tõepoolest aastate kaupa hakkama raha maksma, siis see peab olema aus ja see vastutus peab olema ausalt ära jaotatud. Ja teine märksõna on see, et töö nagu selles kutsehaiguste vaidlustes on tihti väga raske tuua või leida nagu ühte sellist argumenti, mis selle vastaspoole nõude jala pealt nagu maha rajuks. Aga siis on ülioluline korjata neid väikeseid ja ma jõuan ettekande lõpus sinna, miks neid väikseid argumente tuleb hästi hoolega siis endale leida ja kirja panna.
Miks siis üldse vaielda selle üle? Et kui töötajal see haigus juba on, eks ole, siis on ju lihtsam see, et maksame lihtsalt ära ja on lahendus sellega leitud, et mis sinna kohtusse ikka minna. Reeglina, eks ole, kohtusse läheb hoopis töötaja ise, mitte tööandja, sest et tema arvab, et talle ikkagi see hüvitis, mida näiteks kompromissi korras enne kohut pakuti, ei ole piisav. Sellist vaidlust ma tegelikult ei ole veel näinud, kus kutsehaigusega oleks mindud otse kohtusse, et poleks püütud enne tööandja käest raha kompromissi korras kätte saada. Et seega nagu arvata on, nagu, et töötajad nagu pigem eelistavad menetluskulude mõttes mitte seda vaidlema minna, kui nad on küsinud, aga et neid on ikkagi jõudnud ka kohtusse, et seega pole kokkuleppel saadud. Mitte iga haigus ei ole kutsehaigus ja kutsehaiguse määratlus Eestis tuleneb sotsiaalministri määrusest, aigamine töötervishoiu ja ohutuse seadusest ja siis sellest määrusest. Et tegemist on haigusega, mis on siis kas otsesõnu nimetatud selles määruses või selle haiguse on põhjustanud töökeskkonna ohutegur, mis on ka selles määruses nimetatud ja kutsehaiguste erisus on see, et neid diagnoosib PERHis eraldiseisev üksus ja arstina siis töötervishoiu ekspertarst. Kui töö tegemine on töötaja tervist kahjustanud, tal on diagnoositud kutsehaigus või tööst põhjustatud haigus, mis on eraldi kategooria, siis saab tööandjalt siis hüvitist nõuda, sellepärast, et töö tegemine peaks olema minu jaoks niivõrd ohutu, et mu tervis ei peaks saama sellest kahjustatud. Kui tegemist on üldhaigusega, noh, nagu nimigi ütleb, eks ole, et siis on tegemist nende tööga mitte seotud haigestumisega, aga mida ma praktikas olen tihti näinud, on see, et need on korraga. Et on mingi osakaal on üldhaigusel, mingi osakaal on siis kutsehaigusel ja siis on eriti oluline see, et kas nad teineteist võimendavad või ei võimenda ja kui palju, et kui palju siis töötaja oma töövõimestanu kutsehaigusele või üldhaigusele siis on kaotanud. Et nagu ma ütlesin, detailid on siin üliolulised. Mida töötajad nõuda saavad? Nad saavad nõuda ja nad reeglina nõuavadki ühekordset suuremat hüvitist, mis tavaliselt katab siis selle vahe, mida nad on aastatega enne selle kohtulahendi tegemist töötasus kaotanud. Mida nad siis küsivad on see, et mul on tekkinud kutsehaigus, ma ei saa enam endisel töökohal töötada või ma ei saa üldse töötada. See siis sõltub sellest, kui suurel määral see töövõime on vähenenud. Näiteks, et ma olin käsitööline, aga mu käed enam ei tööta, eks ole, et seega ma saan olla ainult, ma ei tea, kassas võib-olla vajutada klahve, eks ole, või et pileti müügi väljaste, et kus on väga vähe vaja siis nada käsi kasutada. Aga sellisel juhul võib olla see, et minu töötasu on vähenenud selle tõttu, et minu endisel erialal ma sain rohkem raha, aga tänu uuele tööle ma saan vähem ja selle vahe saab siis töötaja välja nõuda. Ühekordne hüvitis siis kajastab reeglina seda nagu vaidluse alguses kuni kohtuvaidluse lõpuni, nii-öelda vahepealset perioodi ja see, kus on see tegelik iva, miks need vaidlus on tööandja jaoks olulised, on just see, et töötaja saab nõuda edaspidiseid, igakuiseid, regulaarseid makseid, mis katavad samamoodi seda tulevikus igakuiselt saamata jäänud töötasu ja see on see, mis tegelikult tööandjat rahaliselt väga pikalt võib jääda koormama. Ja see on ka põhjus, miks reeglina tööandjad tahavad seda vaidlust õiglaselt lahendada, et kui nad ka peavad maksma, et siis see vastaks tegelikult sellele summale või selle summale, vaid sellele kahjule, mida see töö tegemine on töötajale tegelikult põhjustanud. Eraldi siis saab küsida ka ravimite ja abivahendite kulu ja ka edasise ravikulu, näiteks sanatooriumi kulusid, sest et ka neid määratakse arstide poolt edasise raviplaani käigus ja töötaja ei pea siis nende eest ise tasuma. Ja loomulikult viivised. Teine kategooria siis kahjust on moraalne kahju, ehk et siis hüvitis valu ja kannatuste eest. Seda võib küsida praktikas, seda küsitakse harvem. Töö või kutsehaiguste puhul, kus seda siiski küsitakse, on tööõnnetused. Ja kui ma kohtupraktikas praegu peast õigesti mäletan, et siis üks suuremaid summasid, mis tööõnnetuses on olnud valu ja kannatuste puhul välja nõutud, on olnud umbes 50 000 euro suurune summa,
ühekordse hüvitisena. Aga siin on see erisus see, et kui vaadata nagu, et mis on selle töötajaga juhtunud, et siis 50 000 eurot sellest, et põhimõtteliselt su elu on täielikult läbi, et sa oled lihtsalt nagu voodihaige, et noh, siis tegelikult on küsimus see, et kas see on palju või vähe, et summana tundub palju, aga väärtuse mõttes võib olla mitte nii palju, aga et jällegi, et kutsehaiguste ja nende tööst põhjustatud haiguste puhul reeglina, kui küsitaksiga, siis need jäävad nagu mingi paari tuhande euro juurde. Aga et neid on üsna keerukas tõendada töötajal, et kuidas ta siis päriselt ütleb seda, et kui suur see valu ja kannatus oli, et see peaks siis sellest haigusloost välja tulema. Tulen korraks uuesti tagasi selle regulaarse makse juurde, et miks see nendes vaidlustes tavaliselt see nii-öelda nagu vaidluse kurja juur on, miks tööandjad tahavad vaielda, on see, et kohtupraktikas on leitud, et kui inimene jõuab pensioni ikka, siis see ei tähenda automaatselt seda, et tööandja peab lõpetama nende igakuiste regulaarsete maksete tegemise, ehk et sisuliselt on tegemist ajaliselt määratlemata kohustusega, et millal see kohustus lõpeb, millal ma pean selle igakuise tasu maksmise talle lõpetama. Et see võib olla täiesti siis, kui inimene jõuabki pensioniikka, sest et ta reaalselt enam ei tööta, aga väga nii-öelda kõbuseid pensionäre on, eks ole, kes töötavad väga pika eani ja edukalt töötavad, et minu praktikas on olnud üks autojuht. Ma arvan, et ta oli kõvasti üle 70 aasta vana, võib-olla 72-74, kui ta meie juurde ühe vaidlusega jõudis, et ja selles asjas nagu tema nagu nõudiski seda ta vahet kinni, nagu mis ta oleks teeninud ja nagu kahju, eks ole. Et seega seda tuleb igakord vaadata iga inimese puhul eraldi. Samas ei tähendagi seda, et tuleb jääda maksma surmani neid hüvitisi, vaid et tuleb iga aastalt siis nada selle töötajaga kohtuda või nada kokku leppida mingi viis, kuidas seda infot vahetatakse, et kui tööandja näeb, et näed, et nüüd sellest aastast enam ei tööta või et nüüd on ta tervis nii kehva, et ta ei töötaks ka siis, kui tal see haigus, seda haigust ei oleks, siis tuleb minna uuesti kohtusse, kui selle nada hüvitise on välja mõistnud kohus ja tuleb kohtul paluda vaadata see hüvitise suurus uuesti ümber, sest et selle maksmise alus on ära langenud. Näitena teile ka kolm juhtumit kohtupraktikast, et kus on midagi välja mõistetud ja nelda, kui te vaatate neid summasid, siis need ühekordsed hüvitsed jäävad siukse reeglina siis 13-18 000 euro vahele ja igakuised hüvitsed, mis on välja mõistetud, on siis enam vähem siis 500 euro juures. Ütlen juurde, et mina olen oma praktikas näinud suuremaid summasid, ka äkki 1000-1300 juurde, mis oleks siis igakuised hüvitised, mida töötaja väidab, et ta on siis oma töötasu kaotanud selles ulatuses, kuna kutsehaigus ei võimalda tal töötada. Et seega siin on see lihtne reegel, et mida suurem on töötasu sellel töötajal olnud ja mida vähem ta saab siis kui enam tööd teha, eks ole, et tema töövõim on vähenenud, siis seda suurem on ka see määr, millest ta nagu jääb ilma, et kui ma oleksin töötanud sellel ametipositsioonil edasi, oleks ma teinud samaväärset palka, aga kuna ma pean töötama nüüd oluliselt madalama kvalifikatsiooniga tööl, sest et mu keha ei võimalda teissugust tööd, siis see vahe tuleb kinni maksta. Lihtsalt nalda mõtleks sinna juurde, et 500 eurot korda 12 on 6000 eurot ja kui te korrutate selle, ma ei tea, 10-20 aastaga, eks ole, et siis see on üsna märkimisväärne summa, nagu mida tööandjal tuleb vähemalt ühe töötaja kohta maksta iga aastaselt, et seega tööandja peab tasuma justkui nagu töötaja eest, kes tal enam nagu tööd ei tee, et ta lihtsalt nagu kulu, et seega tasub neid vaidlusi nagu läpsemalt sisse vaadata. Kuidas siis lähenda sellele nõudele, kui lõpuks see kohtus on jõudnud, mida me vaatame selleks, et jõuda õiglase lahendini, ja et see ei oleks tööandja jaoks siis nii-öelda ebaõigliselt koormav. Esmalt siis nagu on see, et väga tihe kohtupraktikas on see, et nagu ma ütlesin, et kui nõue on esitatud kohtusse, siis tööandjad on millegi pärast nagu leplikud selles osas, et kui arstid on juba määranud selle kutsehaiguse või tööst põhjustatud haiguse, no siis pole midagi teha enam, et siis me vaidleme selle üle, et kas see summa on õigesti arvestatud on ja et kas ma juhendsin teda, et noh, kui suur see summa saab olla, aga selle üle reeglina ei vaielda, et kas talle tegelikult see kahju on üldse õigesti tekkinud, kas see on määratletud õigesti tal, et nagu ma ütlesin, et seal võib olla üldhaigused, seal võib olla
nende nii-öelda omavaheline kaasumine, et üks võimendab teist, et kui suurel määral see tegelikult on õigesti määratletud. Ja selle jaoks on soovitatav või mida me alati teeme, on see, et me esitame kohtule palve välja nõuda siis kõik töötajad terviseandmed, mis on tal üldse nii-öelda perearst pannud kokku digiloos või erinevate nii-öelda tervishoiuasutuste poolt talletatud, sest et selle pealt saab väga selge pildi, milline töötaja tervise seisund on olnud aastate vältel, millised on tema muud probleemid olnud. Ja veel olulisem kui see on see, et tuleb läbi vaadata, kas see diagnoos on õigesti pandud. See tähendab seda, et internetis on olemas ravijuhendid erinevatele diagnoosidele ja sealt saab välja vaadata, et millised on olnud soovitused, et millised uuringud tuleb teha selle jaoks, et üldse jõuda järeldusele, et kas on olemas selline haigus või mitte. Et meil ühel juhtumil oli, kus meil ekspert kohtus möönis, et ühte uuringut tehtud ei olnud. Ehk et sisuliselt, kui ei ole millegi pärast arstid kõiki uuringuid teinud, siis tööandja vastutust ju ta tekida ei saa. Et isegi siis, kui töötajal on tervis halb, aga diagnoosi ei ole kohaselt määratud, siis õiguslikult järelmeid siin tööandja jaoks olla ei tohiks. Ja teine pool sellest tervisandmete väljavõtmisest on see, et seal tuleb väga kenasti välja see, et millised on olnud aastate kaupa töötajale antud soovitused, kas ta peaks ujumas käima, kas ta peaks liikumas käima, mingid harjutusi tegema, alla võtma, suitsetamise lõpetama, nagu mis iganes või, et või näiteks, et ta peaks kandma kaitsevahendeid tööl, et seal tuleb ka tihti välja, et töötajad möönavad, et mõnikord kannan prille, mõnikord ei kanna, et kui töötaja on jällegi ise põhjustanud selle seisundi või ta on seda raskendanud oma tervise käitumisega, siis see ei välista küll seda, et tööandja vastutaks rahalise kohustuse eest, aga selle arvelt saab seda vähendada. Ja julgustan ka seda, et kui sellised terviseandmeid tuleb vaatama hakata sealt terviseloost, siis tuleb see terminoloogia endale lihtsalt selgeks teha, et mis see on, mida seal tähendab, et kõik võib tunduda väga, väga pompöösne ja väga, väga nii-öelda tähtis, mida saad nagu arstide ülestähendustes lugeda, aga näiteks T-võrdub S tähendab seda, et mu vasaku käepigistusjõud on täpselt sama suur, kui on parema käepigistusjõud, et ei ole mingit tuumateadust või et kui on kirjas, et tegemist on degeneratiivse muutusega, siis üks arst, kes meid kunagi nõustas ja ta aitas, oli see, et teate, see on lihtsalt tavaline vananemine, see on normaalne vananemine, et ei ole midagi sellist, et mida nagu, et see on kuidagi väga nii-öelda uhke diagnoosi osa, eks ole, et see ei ole halb. Ja jällegi, et kohtus nagu tuleks kindlasti taotleda ekspertiisi, sest et kui juba ekspertarstid on diagnoosi määranud, siis ilma uue ekspertiisi tellimiseta on äärmiselt keeruline kohtule ära näidata, et tegelikult see diagnoos on õige, sest et kui ma lähen kohtunikule, kelles on jurist, lähen teisele juristile selgitama, et kuulge, et palun vaadake, saage aru, et siin see diagnoos on ebaõige, siis see teine jurist ei usu mind sellepärast, et ka mina ei ole arst nagu temagi. Teine pool sellest, et mis on väga suur eduvõti, on see, millest teile arsti Pirkolis hakkab rääkima, et võib-olla kõike ei peaks niimoodi tööandjal alles olema, aga mina vaidlen, ütlen seda, et kui teil on korras arhiiv ja väga hästi dokumenteeritud dokumentide protsessid, siis see on minu jaoks vaidluses nagu puhas kuld. Et need vaidlused, kus on olnud tööandjal arhiiv, mis läheb tagasi 90. algusesse, isegi kaugemale, kus on näha seda, et millised on olnud investeeringud tööohutuse nõuete täitmiseks ergonoomikasse, kus on olemas ka töötaja, töötervishoiu arsti juurde saatmise andmed, vanemad, kui näiteks, ma ei tea, viimased mõned aastad, eks ole, et mida rohkem on selliseid andmeid, dokumente, seda edukamad me oleme sellepärast, et see, mida peab tööandja ära näitama vaidluses, on see, et ta on olnud hoolas tööandja, et ta on hoolitsenud töötajate tervise eest maksimaalsel määral. Ja kui teil ei ole dokumente, siis meil ei ole tegelikult mitte midagi võimalik näidata, sellepärast, et selline vaidlus on peamiselt dokumentidel põhinev vaidlus. Ja viitan eraldi ka sellele, et mis tuleb just vaidlustest nende kriitilise kohalne välja,
ametijuhendid, et meil on mitu vaidlust, kus meil tööandja ütleb, et ta tegelikult vist tegi seda, vahepeal vist tegi seda, et, noh, et kui meil on perioodiks on 20 või 30 aastat, kus inimene on töötanud tööandja juures ja me ei tea seda, millised on olnud tema tööülesanded esimesel 10 aastal, siis vahepeal 2 aastal, siis järgmised 7 aastat, siis tegelikult nendega seotuvad riskid, nende maandamine on tööandja jaoks täiesti erinev. Et seega, kui ametijuhendid ei ole näiteks värskendatud ja seal pole välja toodud täpselt, et millised on olnud tema ülesanded, siis me ei suuda näidata ka seda, et me oleme olnud hoolas tööandja, sellepärast, et kui ma ei tea, et kas töötaja päriselt kaevas kraavi külmaga kogu aeg, iga talv, nagu ta kirjutab kohtus, siis kuidas ma näitan seda, et seda niimoodi ei olnud, kuigi tööandja ütleb mulle, et kuule, ta ikkagi nagu, ei, noh, ei olnud ikka nii, et me, nagu Siberis oleks olnud, et kirgaga maasse iga päev on ju, aga kui mul pole dokumente, siis mul ei ole ka võimalik seda ära näidata. Ja riskianalüüsi kohta ütlen seda, et praktikas näen seda, et on olemas Wordi failid, kus on võibolla esilehel kuupäevad, aga mul on väga keerukas kohtus siis ära näidata seda, et need päriselt koostati aastal 2006 ja et 2800 uuendati, sellepärast, et see Wordi faili esileht ei anna nagu piisavat kindlust, et ma ei teinud seda eile. Et seega, et kui vähegi võimalik, siis näiteks selliste asjade nagu perioodiline aja templi peale panemine nendele dokumentidele salvestamine on jällegi vaidlusaspektist väga-väga hea tõend. Ja viimasena märgin siin slaidilt seda, et on selline kategooria nagu fantaasiatõendid, et mis on veel, mida sa saad näidata selle jaoks, et tööandja on olnud hästi-hästi olas. Et näiteks kutseala liidud on annud mingeid tunnustusi, kirju, tööinspektsioon on ise avaldanud infot aastaid tagasi, et olete olnud väga-väga hea ergonoomika järgi ja tööandjana, et kõik selline asi on ta ülioluline selle kohtuvaidluse raames üles otsida ja kohtule esitada. See, kus jällegi tööandjatele tehakse aegalt liiga, on see, et kui töötaja märgib, et tema tegelikult on töötanud eluaegand ühe tööandja juures, aga puuduvad andmed eelnevate tööandjate kohta, siis kutse haiguse diagnoosimisel öeldakse, et okei, et see haigus on välja kujunenud selle ühe tööandja juures ja järelikult vastutab 100% selle kahju eest see konkreetne tööandja. Nii et tasub jälle küsida, et CV-sid inimeste käest neid talletada, et kui inimene ise on märkinud, et tegelikult ma olen töötanud seal ja seal ja seal, eks ole, et tänapäeval tegelikult need andmed peaks olema ka digitaalselt juba olemas, aga see probleem on just nendes osades, et mis jääb sinna 90-tasse kaugemale, et põhimõtteliselt ei ole võimalik enam tuvastada, et kus kohast ta päriselt töötanud on ja et kui paljude tööandjate tegevuse tõttu võib olla ta see kutsehaigus üldse tekkinud. Väga oluline kontrollida seda, et ega töötajad ei ole eksinud üldse nõude esitamise ajas, sest et see peamine eksimus seisab selles, et inimesed arvavad, et neil tekib õigus nõuda kahju alates sellest, kui mul on diagnoos käes. Aga tegelikult hakkab see aegumine alates sellest, kui inimese sissetulek väheneb haiguse tõttu, kas ta on siis diagnoositud või mitte. Et seda tuleb alati kontrollida, et ei tuleks ka alati uskuda seda, et näed, et ta on nüüd kutsehaigus ja kindlasti on kahju tekkinud, aga et kui ta tegelikult juba ei ole töötanud mõnda aega, tema töö sissetulek on vähenenud, siis tegelikult see kahju juba aegub. Et seega võibolla tööandja ei peagi enam selle eest tasuma. Ja viimasena markeerin ära seda, et millal siis tasuks kompromissile minna, et nagu ma ütlesin, et nende vaidluste puhul on väga hea tulemus see, kui lahendatakse asi kompromissiga, sest et kui ikkagi diagnoos on õige, siis pääsu sellest, et tööandja peaks maksma reeglina ei ole. Et kohus tõepoolest, kui need summad nagu mõistab välja, küsimus on selles lihtsalt, kui suured. Et seega hea lahendus on see, et kui kogused vastuväited ehitada hästi hoolikalt üles dokumentide pinnalt, käia need diagnoosid läbi, ravijuhised läbi, kõik need vastused kohtul ära esitada ja kui töötaja näeb, et see ei ole niisama lihtne, et ta selleselt kätte saab, siis on ka õige aeg minna seda pakkuma. Ja reeglina sealt ka need kokkulõpped siis sellisel juhul tulevad. Millele ma veel viimasena pööran tähelepanu on see, et tuleb leppida kokku hüvitise maksmise täitmise kord. Ja see seisneb selles, et kui me teeme kokkulõpped, et ma maksan sulle näiteks järgmised 20 aastat igakuiselt, siis peaks iga aastaga tööandja teavitama või töötaja teavitama, et kas ta on tööle läinud, mis tema sissetuleku suurus nüüd on, et me ei pea maksma igakuiselt täpselt sama summad igal aastal, vaid et me peame hüvitama ainult selle vahe, mis tal jääb puudu, aga seda tuleb perioodiliselt üle vaadata
ja et näiteks, et kui tal on ravikulud, et ta peab tõendama seda, mitte et ma lihtsalt ei maksa talle jällegi nagu ühekordseid hüvitisi. Minu poolt kõik. Aitäh teile! Aitäh, Kadri! Ja tundub, et vaat selle teema kohta on nüüd küll päris palju küsimusi tulnud, et tõenäoliselt see on nüüd see koht, kus me läheme võib-olla natukene ajas üle, aga loodame, et vähemalt saate rohkem vastuseid, et ma ikkagi võtan paar küsimust ja küsin Kadri sinu käest nad ära. Üks küsimus on siis, et kui see teenus nüüd töötervishoiu ja ohutusosas on sisse ostetud ettevõttesse, ikkagi selgub, et asjad ei ole korras ja ikkagi tekib siis töötajal nõue, mille kohus ka ära rahuldab, et kas siis tekib võimalus sellelt väliselt partnerilt nõuda kahju? Võib tekkida. Väga keeruline, ma arvan, maksma panna, sest et seda on ka kohtuvaidlustes tegelikult ette heidetud tööandjad teele, et tööandja on see, kes määrab ära selle paketi, mis on see, mida töötervishoiuarst üldse nagu vaatab. Et kui töötervishoiuarst on teenust osutanud täpselt selle nii-öelda tellitud paketi kaudu, et milliseid uuringuid läbi viiakse, siis tegelikult on ju see teenuse pakkuja enda kohustused tööandja ees täitnud, et noh, ma kujutan ette seda vastutust ainult sellisel juhul, kui see terviseteenuse pakkuja reaalselt jätab need kõik tegemata, et noh, et sellisel juhul tuleb ju eeldada, et see aitas kutse haigestumisele kaasa või selle tekkimisele kaasa, et seda õigel ajal tuvastatud, sest ma ei saanud õigel ajal teada, et võib-olla see kahju oleks olnud väiksem, kui see teenuse pakkuja oleks siis päriselt korralikult oma tööd teinud. Ja teine küsimus, õigemini kaks küsimust kombineerin siin kokku. Puudutab siis siukse põhjusliku seose tuvastamist, et noh, on teada ju, et ka elustiil mõjutab meie tervist üsna palju ja kui nüüd on tulnud, eks ju meil uus selline psühosotsiaalsete ohutegurite jälgimise kohustus ja stress ja depressioon ja et need ei pruugi olla alati nagu tööst tingitud sellised siis haigused, mis töötajale tulevad ja teine küsimus siia juurde oli siis see, et kui suur on üldse tõenäosus, et näiteks diagnoositakse siis kutsehaigust tavalisel kontoritöötajal, näiteks stressist põhjustatud. Seda meditsiinilist tõenäosust ma kui ei oska hinnata. Ma arvan, et see saab olema sagedasemaks, sest et noh, me vaidlused ju peegeldavad seda reaalsust paari aastase nihkega, et kus me ühiskonnal oleme, eks ole, et me ühiskonnal elame virtuaalreaalsuses ja nagu äri ju väidetavad liigub üha rohkem sinna poole, et seega ma arvan, et on ka eeldada selle valdkonnaga seotud nõudeid. See, et see on põhjustatud just töökeskkonnast, ma arvan, et seda võib olla töötajal üsna keerukas ära näidata, sest et töökeskkond seandub reegliseks ole füüsilisega ja seda psühilise surve olukorda, et see on aastaid kestnud ja no, see on keerukas, et nad no, reeglina töötajateks ole lahkuvad, siis on võib-olla paari aastane stressiperiood on, aga et öelda seda, et tal on sellest tingitud siis aastate pikkune nagu tulukahju, ma ei välistaks seda, aga ütleme nii, et tööandja positsioon tundub olevat siin täna veel natukene parem. Ja üks kiire küsimus veel, et kui nüüd näiteks oletame, et küll mõistetakse see hüvitis töötajale välja ja siuke igakuine hüvitis, aga tööandja läheb pankrotti, et kas siis on võimalus ikkagi hüvitis saada? Riik võtab selle kohustus üle sellisel juhul, et kui tal on see mõistetud välja, et seal on eriregulatsioon, ma nüüd peast määrda kas seaduses või määruses, igatahes mul eile silma jäi. Just, väga hea, suured tänud sulle, Kadri. Aitäh! Nii ja järgmisena tuleb meile siis Pirko-Liis ja Pirko-Liis on nüüd see inimene, kellel on siin 25 pluss aastat, täpselt ei ütle sellepärast, et siis te saate vanuse välja arvutada staaži ja ta on väga-väga põhjalikult tööõiguse teemadega tegelenud. Ja nagu te meie sellest võib-olla ka näete, et need, kes on sellised väga kogenud inimesed, nendele me oleme annud väga spetsiifilised valdkonnad. Ja ka Liisu valdkond on selline, et noh, nad oleks võinud rääkida absoluutselt kõikidest teistest valdkondadest ka, mis me siin täna ette kanname, aga Liisu räägib meile siis sellistest põhimõtteliselt töötaja taga luuramisest, et mis andmeid siis ikkagi on võimalik koguda, kus neid koguda, kuidas neid hoida ja mis nende andmetega siis peale hakata, et noh, meil on hästi lihtne alati targutada, et noh, et meil oleks andmeid vaja, eks ju, et siis ainult me saame midagi teha kliendi jaoks, aga tegelikult on seal ikkagi ka omad piirid ees ja Liisu räägib siis, kuidas ja millised andmeid saab üldse kasutada töövaidlustes. Liisu, sinu kord. Ja, aitäh Karin sissejuhatuse eest. Tere!
ja sukeldume siis isikuandmete kaitse maailma. Et esmapilgul võiks nagu küsida, et huvitav üldse, kuidas töötajate isikuandmed vaidlustega puutumuses on. Et sageli unustataksegi ära, nagu Karin mainis, et vaidluse korral on vaja ju tõendusmaterjali, et kuidas seda tõendusmaterjali saada, et siin on meil abiks erinevad andmed, mida me oleme töötaja kohta kogunud ja kui on selline kriitiline vaidluse olukord, et siis me unustame ära, et tegelikult nendele andmetele ju kohaldub ka õiguslik regulatsioon ja et kas me siis saame ikka päris täpselt kõiki neid andmeid sellel eesmärgil, millel me tahaks kasutada. Ja kus see puutumus meil siis vaidluste korral peamiselt on, ongi siis, et töötajate isikuandmete abil me saame teatud rikkumisi avastada ja saame ka neid andmeid siis nende rikkumiste tõendamiseks kasutada. Et teine küsimus on jällegi see, et kas see on alati võimalik ja õiguspärane ja seda siis täna natukene vaatamegi, anname mõned näpunäited, et kuidas siis paremini sellises olukorras nende olemasolevate ja kogutud isikuandmetega tegutsema peaks. Kindlasti me peaksime vaatama, et millised on õiguslikud raamid, aga enne kui ma selle juurde veel jõuan, et kuigi ma arvan, et tänapäeval peale isikuandmete kaitse üldmääruse jõustumist ei ole enam kellelegi uudiseks, et mis need isikuandmed täpselt on ja mida see nende töötlemine tähendab, ma mainiksin siis meeldetuletuseks korra selle ära, et millest me täna räägime. Et isikuandmed kujutavad endast siis igasugust teavet tuvastatud või tuvastatava füüsilise isiku kohta. Ehk siis siia alla meie tänase seminari kontekstis lähevadki meie töötajad. Ja see tuvastatavus võib olla nii otsene kui kaudne ja see tuvastamine siis toimub läbi selliste teatud identifitseerivate tunnuste, milleks siis võivad olla näiteks tavapäraselt kõigile teadaolevalt isiku nimi, näiteks isiku kood, sünnikuupäev, sellised andmed, aga siia alla kuuluvad ka siis inimese asukoha teave, arvutivõrgu identifitseerimistunnus, aga ka erinevad füüsilised, füsioloogilised, geneetilised, vaimsed, majanduslikud, kultuurilised, sotsiaalsed tunnused, ühesõnaga kõik tunnused, mis ühte füüsilist isikut ja tema isiksust siis iseloomustavad. Ja lisaks on meil siis ka eriliigilised isikuandmed, millega tuleb ringi käia veel hoolikamalt kui tavaliste isikuandmetega, et siia alla siis kuuluvad rassiline ja etniline päritolu, igasugused poliitilised vaated, usulised veendumused, ametiühingu liikmelisus, geneetilised ja biomeetrilised andmed ja terviseandmed. Ja töötlemine on siis absoluutselt igasugune toiming, mida nende andmetega tehakse. Ja kus siis need õiguslikud raamid tulevad, et mida me töösuhetes võime nende töötaja isikuandmetega teha, et siis siin on mul slaidile pandud kolm peamist allikat, et meil Eestis ei ole eri seadust, mis reguleeriks seda, kuidas siis töötaja isikuandmetega ringi käia. On palju riike, kus on selline eri seadus vastu võetud, Eestis ei ole ja meie siis peamegi lähtuma peaasjalikult töölepingu seadusest, mis annab neile viite siis isikuandmete kaitse üldmäärusele, mille siis rahvapärane nimetus on GDPR ja töölepingu seadus suunab siis tööandjaid neid andmeid töötlema kooskõlas GDPR-i sätetega ja miks GDPR meile on oluline, kuna ta annab meile eelkõige siis need üldised põhimõtted, millest tuleb lähtuda andmete töötlemisel ja ka õiguslikud alused. Ja noh, lisaks on seal veel loomulikult palju muudki, aga täna me räägime võib-olla just nende üldiste põhimõtete ja õiguslike aluste kontekstis, et,
et kõike me GDPR-i alusel ei puuduta. Ja loomulikult me peame ka järgima meie põhiseaduses siis ette nähtud põhiõigusi, et põhiseadus ei sisalda sellist põhiõigust, mille nimi konkreetselt oleks õigus privaatsusele, et see on siis kombinatsioonis erinevatest põhiõigustest, mida ma ka siin loetlenud olen. Ja miks need on olulised, on just selles kontekstis, et kui me siin ettekande käigus räägime, et andmete töötlemisega ei tohiks siis rikkuda töötajate põhiõigusi, neid tuleks arvesse võtta, et siis need põhiõigused ongi need, mis meil seal põhiseadusest tulevad. Need üldised põhimõtted, mida GDPR meile ette annavad tegelikult kogu fundamendi sellele, mille peale me siis rajame nii-öelda oma selle andmete töötlemise, et meil peab olema seaduslik alus, mille alusel me neid andmeid töötleme, me peame olema töötlemisel õiglased ja läbipaistvad, ehk andma oma töötajatele teada, mida ja miks me töötleme. Meil peab olema andmete töötlemiseks eesmärk ja me peame seda eesmärki silmas pidades siis võimalikult vähesel määral andmeid töötlema, et kõik, mis on minimaalselt vajalik siis vastava eesmärgi saavutamiseks, et nii-öelda niisama igaks juhuks andmete töötlemine või kogumine ei ole alati põhjendatud. Me peame hoidma need andmed alati õiged, korrektsed. Me ei tohi säilitada neid kauem, kui meil see vajaliku siis eesmärgi saavutamiseks vaja on. Me peame loomulikult hoidma andmeid salajas ja kõikide nende põhimõtete ja andmetöötlemise siis toimingute eest kannab vastutust üksnes siis vastutav töötleja, kelleks töösuhete kontekstis on tööandja. Ja GDPR annab meile ka õiguslikud alused, et me nüüd pikal nendelt siin peatuma ei hakka, et üldiselt töösuhetes nõusoleku alusel andmetöötlemine ei ole asjakohane, sest et meil on siin teised alused, meil on vajadus täita töölepingut, ette valmistada selle sõlmimist ja tööandjal on kohustus täita teatud kohustusi, mis tulenevad tööseadusandlusest ja muudest seadustest, et üldiselt on need alused siis sobivad isikandmete töötlemiseks töösuhetes ja need on ka kõige sellised sagedamini kasutatavad. Nõusolek on ebasobiv alus seetõttu, et nõusoleku võib alati tagasi võtta ja kuna töösuhe on alluvussuhe, siis ei saa kindel olla, et töötaja alati oma nõusoleku siis on annud vabatahtlikult, sest et alati võib olla töötajal väike hirm, et kui ma seda nõusolekut siis mingiks töötlemistoiminguks ei anna, et siis äkki tulevad sellega kaasa siis töötaja jaoks ebasobivad tagajärjed, et töösuhte ülesütlemine või midagi muud. Ja üks oluline alus siis, mille me täna nagu pikemalt peatume ja mis annab tööandjale võimaluse siis töötajate andmeid ilma nende nõusolekuta töödelda, on siis õigustatud huvi. Ja see õigustatud huvi välja selgitamisel peab siis tööandja kaaluma, et kas see õigustatud huvi on olemas ja kui sellise huvi kaaluvad üles siis töötaja huvid või põhiõigused ja vabadused, siis tegelikult seda õigustatud huvi alust ka kasutada ei saa. Aga seda, kuidas me seda kaalumist teeme, ma räägin ka natuke enam oma ettekande lõpupoole. Aga siis jah, täna see ettekande põhiteemaks on just siis andmed, mida kogutakse õigustatud huvi alusel, kuna teised on sellised väga tagapärased ja ütleme niisugused igavad andmed, mis rikkumiste puhul suurt rolli ei mängi. Ehk siis meid huvitavad peaasjalikult sellised andmed, mis on seotud töötaja jälgimisega. Ja töötaja jälgimise aluseks on siis alati tööandja õigustatud huvi. Mis need siis on? Et siin ma olen toonud sellise loetelu sellistest enim levinud, enim kasutatavatest jälgimise meetoditest.
et meil on toimunud suur tehnoloogiline areng siin ju viimastel aastatel ja on kasutusele võetud igasuguseid erinevaid tehnoloogiaid, mis võimaldavad sellist jälgimist viia läbi väga hõlpsasti, aga samas väga invasiivselt ja süsteemselt. Et alati ei ole need jälgimise meetodid siis tõepoolest sellised, mis oleks siis töötaja privaatsust austavad või tema põhiõigusi mitte rikkuvad. Et kõige klassikalisem muidugi ongi, et nüüd, mis siin esimesed loetelus toodud, et jälgitakse e-posti sisu, arvutikasutust, internetikasutust, seda, mida töötaja siis erinevatel sotsiaalse suhtluse platvormidel kirjutab. Nüüd viimasel ajal eriti seoses hübriidtööga on tulnud siis kõne alla ka erinevad produktiivsusäpid, mis võimaldavad siis monitoorida, et mida siis töötaja kuvab või näeb arvutiekraanil ja loetakse nii-öelda siis neid palafi vajutusi. Et inglise keeles siis on võib-olla see tuntum, et on see keystroke logging. Et üldiselt on need äpid mõeldud siis produktiivsuse jälgimiseks, aga sageli siis soovivad tööandjad neid paraku kasutada ka muudel eesmärkidel, et jälgida tööajast kinnipidamist või midagi taolist. Audio ja video jälgimine on ka selline tavapärane, olnud juba aastaid meil kõne all. Et mainida siin võikski seda, et Andmekaitse Inspektsioonis on konkurentsitult kõige suurem arv kaebusi kaamerate kasutamise kohta töökeskkonnas ja loomulikult e-postkasti ligipääsu osas ka, aga see kaamerate kasutamine on selline võib-olla eriti millegi pärast Eesti ettevõtetes probleem, et selle kohta on palju kaebuseid ja kaasuseid. Telefoni kasutuse jälgimine, seal kus kõnede lindistamine on üks levinud meetod. Positsioneerimine ei ole ka midagi uut, et autojuhte näiteks ametiautode kasutamisel jälgitakse nende teekonda GPS-i abil, aga samas me saame ka IP või MAC aadressi alusel jälgida, et kus töötaja asub oma arvutiga, just nüüd siin hübriidse ja kaugtöö olukorras. Elektrooniliste uksekaartide kasutus, ka uksekaardi, nimelise uksekaardi siis registreerimine või nii-öelda piiksutamine seal ukse sissepääsu juures jätab jälje ja võimaldab siis töötaja liikumisi jälgida, ka valve pealepanek ja mahavõtt. Alkoholi ja narkojoove testid, et need on ka tegelikult seotud siis töötaja jälgimisega, tema nii-öelda käitumise jälgimisega, et nende puhul tuleb mainida seda, et siin on jällegi tegemist terviseandmete töötlemisega, et siin ei ole alati see õigustatud huvi võimalik, vaid peab olema nõusolek töötajalt. Ja samamoodi ka siis selliste bioloogiliste andmete ja biomeetriliste andmete jälgimiseks, mida siis kasutatakse näiteks biomeetrilised sisselogimised selle silmaiirise või sõrmejälje abil ja bioloogiliste andmete jälgimine, et siin viimastel aastatel on tulnud siis populaarseks sellised, kas siis üksed kantavad seadmed, nagu kõige lihtsam on näiteks nagu nutikell, mis siis saab ka trackida teatud tervise andmeid, kasutatakse selliseid kantavaid seadmeid mõnikord ka selleks, et kui töötaja üksi töötab näiteks kusagil ohtlikus olukorras, et siis kui ta kukub või midagi temaga seal juhtub, et selle kella kaudu siis või selle seadma kaudu saab siis anda signaali, et midagi on juhtunud ja siis nii-öelda muud tujude jälgimine, et tänapäeval kasutatakse palju ka selliseid äppe, kus siis töötaja tööpäeva jooksul või töönädala jooksul saab teada anda, et kuidas tema tuju parasjagu on, et kas tal on tunneb ennast üksildasena, depressioonis, rõõmsana, et on siis ka selline jälgimine meie töökeskkonda tulnud, et eks see on ka mõneti ajamärk,
et just nagu kaugtöötamise puhul, et kus inimesed nagu võib-olla tunnevad ennast isolatsioonis. Nii. Et kuidas seda jälgimist siis läbi viia selleks, et ta oleks õiguspärane? Et me peame seda tegema üldjuhul avalikult, me peame teavitama töötajaid, et me mingisugust jälgimist nende suhtes kasutame. Seda tehakse tavaliselt siis isikuandmete kaitse teavituse läbi. Meil peab olema selleks seaduslik alus, eelkõige siis nagu ma mainisin, on selleks õigustatud huvi. Ja selline jälgimine peab olema vajalik, õigustatud ja proportsionaalne, arvestades siis seda eesmärki, miks me seda jälgimist läbi viia tahame. Ja vajadusel siis me peame läbi viima andmete töötlemise mõju hinnangu, et välja selgitada, et kas siis need kriteeriumid on täidetud. Millest siis töötajat teavitada tuleks? Et sageli oma praktikas me näeme seda, et on olemas tööandjatel küll töötajate isikuandmete teavitused, aga need on sellised hästi sellised trafaretsed selles mõttes, et on näha sageli, et need on tehtud mingisuguse templeidi või põhialusel. On võetud näiteks ka kuskil gruppi üles välja töötatud põhialuseks ja seda ei olegi väga palju kohandatud siis vastavalt oma ettevõtte tegevusele, et seal on jah sellised kõige tavapärasemad töötlemised sees, mis puudutavadki siis neid isikuandmeid, mis on vaja töölepingu sõlmimiseks ja täitmiseks, aga sageli just sellised õigustatud huvi alusel põhinevad tegevused unustatakse sealt välja. Aga me peame seal teavituses alati siis ju töötajatele teada andma ikkagi kõikidest andmetöötlemistoimingutest ja me peame ütlema, milliseid andmeid me selle jälgimise teel töötleme, mis on see eesmärk, miks me seda teeme, milline on see õiguslik alus, kaua me jälgimise kaudu saadud andmeid alles hoiame ja kes nendele andmetele ligi pääseb ja kas neid edastatakse ka mõnele volitatud töötlejale ehk välisele teenusepakkujale, kes aitab tööandjal mingisugust tegevust teenuse osutamise korras läbi viia või koguni kolmandatele isikutele. Et see on väga oluline, et töötajad oleksid teavitatud nendest jälgimise eesmärgil või jälgimise meetodil tehtud andmete töötlustest, sest et muidu, kui me seda teeme ja töötajat ei ole teavitanud, et siis me teeme seda varjatult ja varjatud jälgimine ei ole alati õiguspärane. Ja kuidas siis kindlaks teha, et see jälgimine on vajalik õigustatud ja proportsionaalne, et kuidas siis teha sellist lihtsat mõjuhinnangut, et ma soovitan selle mõjuhinnangu tulemused ka alati dokumenteerida, ehk isegi käigu, et mida täpselt siis hinnati ja arvesse võeti, sest selline kohustus tegelikult tööandjal kui vastutaval töötlejal on, et see võib tunduda tüütuna, aga samas on see jällegi oluline argument tööandjale siis selgitamaks, et miks ta mingisuguse töötaja jälgimise meetodi tarvitusele on võtnud. Aga kui me seda mõjuhinnangut teeme, ei pruugi alati lõpptulemus olla see, et see jälgimine alati osutubki õiguspäraseks, et selle mõjuhinnangu läbiviimise tulemusena võib väga vabalt selguda ka see, et tegelikult see jälgimismeetod, mida kasutusele taheti võtta, ei olegi üldse sobilik. Et peaks siis nagu vaatama nii-öelda endale otsa ja mõtlema läbi, et kui me oleme leidnud mingisuguse supertehnoloogia, mis aitaks meil kuidagi hõlbustada seda, et jälgida siis mingid tegevusi töökeskkonnas, siis me peaksime mõtlema, et millest see meetod täpselt seisneb, mis see tehnoloogine lahendus on, mis andmeid ta siis kogub ja töötleb. Ja siis me peaksime mõtlema läbi selle, et miks meil on seda vaja teha, et mis on see eesmärk. Et töötaja niisama kontrollimine ei saa, üldine kontrollimine ei saa olla eesmärk, see eesmärk peab olema väga spetsiifiline, et meil peab olema kindel kohustus
töötajal, mis tuleneb siis töölepingust, ametijuhendist või seadusest, et mille kontrollimiseks me siis täitmise kontrollimiseks me tahaks seda jälgimismeetodit kasutada. Ja kui me oleme selle eesmärgi paika pannud, et mis see siis täpselt on, siis me peame mõtlema selle peale, et kas seda eesmärki on võimalik saavutada ka mingil muul viisil ja miks, siis see tõttu, et kas on mingi viis, mis oleks vähem sekkuvam. Et kui meil on selline tehnoloogia, mille kaudu või plaan, mille kaudu me nagu tahaksime pidevalt töötajat jälgida kogu aeg, töötaja on pidevalt, nagu näiteks kaamera vaate väljas, et see kindlasti on ülemäärane ja liigselt sekku, et siis me peame vaatama, et kas on mingi muu võimalus, mis ei ole töötaja jaoks nii häiriv ja tema privaatsust elimineerib. Ja me peame ka siis arvestama, et mis mõju see jälgimine töötajal avaldab, et üldiselt loetakse, et kui inimene tunneb, et ta on pidevalt jälgimise all, et see mõjutab tema psüühikat, tema käitumist ja võib olla seetõttu psühholoogiliselt väga, väga koormav. Ja kui me oleme kõik seda eeltoodu läbi analüüsinud, siis peamegi jõudma järeldusele, et kas siis töötaja jälgimine meie planeeritud kujul on õigustatud või me saamegi kasutada mingisuguseid muid meetodeid, et üldiselt peaks eelistama, et selle asemel, et kontrollida, peaks leidma sellised meetodid, mis ennetavad üldse rikkumisi. Et eks need ole siis väga erinevad olenevalt asjaoludest, aga pigem on jah, peaks olema suundumus selle poole, et pigem ennetame kui kontrollime. Ja millal siis ei ole töötaja jälgimine õigustatud, et see on siis, kui töötajatel on põhjendatud ootus privaatsusele, et me ei saa panna kaameraid näiteks tualetti ja riietusruumi. Ja nagu ka eelpool mainitud, et kui eesmärki arvestades ei ole siis jälgimine proportsionaalne meede, on liigselt sekkuv, ülemäärane, kogutakse liiga palju informatsiooni, et siis on tõenäoline, et jälgimine õigustatud ei ole. Ma ütlesin eelnevalt, et varjatud jälgimine ei ole alati õigustatud, aga vahel siiski on, et varjatud jälgimine ei saa olla selles mõttes süsteemne tegevus või selline tavapärane, et seda saab teha siis ilma töötajat teavitamata eelkõige juhul, kui on kahtlus, et töötaja on toime panemas siis väärtegu või kuritegu. Ja kui töötaja siis teavitamine sellest, et me sind jälgime, võib raskendada süüteo avastamist või selle eest vastutusele võtmist. Või kui jälgimine on siis seotud konkreetse siseuurimisega, et meil on põhjendatud kahtlus, et töötaja on süüteo või mingisuguse rikkumise toime pannud ja see varjatud jälgimine on siis jääb ainult selle siseuurimise ajalistesse piiridesse. Ja mis siis on kõige olulisem meeles pidada? Et töötajate jälgimise puhul me peame arvestama, et töötaja mingil määral eraelu siiski töökohta kaasa võtab. Et mõistlikus ulatuses säilib tal õigus privaatsusele ka töökohal, et kui töötaja meil töökoha uksest sisse astub, siis ta kõigi saba ja karvadega tööandja omandiks ei saa. Kui me tahame kontrollida tööülesannete täitmist mingisuguse jälgimismeetodit rakendades, siis me peame seda tegema viisil, mis ei riku töötaja põhiõigusi. Ehk nagu eelpool mainitud, ei tohi see siis olla ebaseaduslik, varjatud ja ta peab olema vajalik, proportsionaalne ja eesmärgipärane. Ja alati peaks siis hindama enne, kui mingi jälgimistegevusega tegelema hakata, et kas siis
kas siis jälgimine ikkagi õiguspärane ja õigustatud on. Ja mis on veel eriti oluline, mille vastu nagu sageli praktikas eksitakse, on see, et näiteks isegi kui privaatsusteavituses on kirjas, et töötaja näiteks uksekaardi siis registreerimise andmeid kogutakse ja eesmärgiks on märgitud, et seda tehakse selleks, et tagada siis turvalisus töökohale, et jälgida, kes käivad uksest sisse ja välja, et võõraid inimesi töökeskkonda ei satuks, siis me ei saa neid andmeid kasutada enam tööaja näiteks järgimise kontrollimiseks. Et kui me ei ole öelnud töötajale privaatsusteavituses, et me neid andmeid tööajast kinnipidamise kontrollimiseks ei kasuta, siis me ei saa seda ka teha. Et meil sageli vaidluste korral, kus töötaja näiteks on teinud tööl uusi või pidevalt hilineb, et tulevad tööandjad, et jah, et me tuvastasime selle seda kaudu, et meil on siin need uksekaardi logid, et siit on näha, mis kell töötaja tööle on tulnud ja lahkunud, et siis seda ei saagi sageli tõendusmaterjalina kasutada sellepärast, et tegelikult töötajad ei ole sellisest jälgimisest ja kontrollimisest teavitatud. Mis on veel sage eksimus, on see, et arvatakse, et kui ma võtan töötaja nõusoleku, siis igasugune selline ka väga invasiivne ja ülemäärane jälgimine muutub õiguspäraseks, et see nii ei ole. Ja teiseks siis töötaja nõusolek on selline halb ja ebakindel alus, mille siis vabatahtlikkuse osas on alati kahtlused. Ja tööandja ei saa ka läbi oma ühepoolselt kehtestatavate reeglite või nõuete siis kaotada töötaja õigust privaatsusele, et ta ei saa ka siis oma sisedokumentides näha ette selliseid kohustusi, mis lähevad kaugemale kui töötaja siis privaatsuse ja põhiõiguste austamine seda lubaks. Et alati me peame jääma ikkagi nendesse raamidesse, mis siis GDPR meile ette annab. Ja viimaks siis, et mis on need tagajärjed, et miks see nii oluline on seda kõike õiguspäraselt teha. Et loomulikult, kui me rikume andmetöötlemise nõudeid, et siis saab alati töötaja teha kaebuse andmekaitseinspektsioonile. Seda ka tehakse üsna sageli. Andmekaitseinspektsioon esialgu küll kohe ei torma karistama, vaid ta küsib, et miks te niimoodi olete toimetanud nende andmetega. Ja noh, siiani ei ole Eesti andmekaitseinspektsioon ka väga suuri trahve välja mõistnud, aga noh, tükk tülinad sellest, et see kaebus sinna saadetud on, võib siiski tööandjale tulla. Kui siis töötaja leiab, et tööandja on tema andmetega valesti ringi käinud, saab ta tegelikult üles öelda siis töösuhte tööandja poolse rikkumise tõttu, et siin nagu te teate, kindlasti ei saa tööandja sellest ülesütlemisest niisama lahti, ta peab minema seda vaidlustama. Ja noh, tegelikult oleks ka kohustus siis tasuda töötajale hüvitis 3 kuu kestmise töötasu suuruses summas, kui see siis rikkumine või ülesütlemine nii-öelda rikkumise tõttu jõusse jääb. Töötajatel on võimalik esitada ka erinevaid kahjuhüvitise nõudeid, nii varalisi kui mitte varalisi, kui siis andmete väär kasutamine neile kahju on tekitanud. Kui on kasutatud mingisuguseid isikuandmeid, eriti just jälgimise andmeid, siis ülesütlemise alusena, ehk me oleme tõendanud sellega teatud rikkumist, et siis võib juhtuda nii, et on lihtne seda tööandja poolset ülesütlemist tühistada töövaidlusorganis. Ja igasugused sellised tõendid võivad siis osutuda lubamatuks, sest et siviilkohtu menetluses siis kohus ei pruugi vastu võtta tõendeid, mis on kogutud siis isiku põhiõigusi rikkudes. Et siin peab loomulikult siis ise selle aspekti välja tooma, seda sageli ei tehta veel vaidlustes, sest paraku teadmised nendest isikuandmete töötlemise reeglitest ei ole veel
võib-olla nii head, et unustatakse ära, et sageli saab tegelikult vastuväiteid esitada. Aga noh, kunagi ei tea, et kogemused tulevad ajaga ja kui selliseid vaidlusi rohkem tuleb, et siis ilmselt näeme, kuidas siis praktikas selliste mitte õiguspäraselt kogutud isikuandmetega me siis tõendada saame midagi kohtus. Aga minu poolt esialgu nüüd ongi kõik, et kui on küsimusi tulnud, et siis ma hea meelega aitäh, Liisa. Vastaks. Jaa, kahjuks ma ei anna sulle küsimusteks vastuse aega. Aeg sai otsa, aga sa võiksid küll pilgu visata sinna küsimuste peale ja võib-olla lühidalt ikkagi seal vastata inimestele ära. Jaa, suur tänud, Liisu. Ja nüüd liigume edasi meie imeliste noorte juurde. Ütlen noored, kuna kogemust võib-olla 5 aastat, meie mõistes ikkagi veel noored, aga juba tegelikult väga kogenud ja nemad ütlevad või kannavad teile siis ette nagu sellised, ütleme, rusika reeglid, mida tuleks jälgida töölepingute lõpetamise korral. Ja meil esinevad siis Katariina, Jaanika ja Lee. Ja räägime siis natuke hoiatamistest, katseajal töölepingu lõpetamisest ja töölepingu lõpetamise vormistamisest. Et Katariina, ole hea. Suur aitäh sulle, Karin. Et tõepoolest, mina olen Katariina, meie vaidluste lahendamise ja ennetamise tiimi jurist ja mina räägin siis täna sellest, kuidas töökohustuste rikkumisel või igasuguste muude ebakõlade tekkimisel hoiatada töötajat nii, et hoiatuse vettpidavusega siis võimalikus töövaidluses probleeme hiljem ei tekiks. Et alustamegi võib-olla sellest, et miks üldse töötajat hoiatada. Et ilmselgelt on töötaja hoiatamisel inimlik mõõde, et kui töötaja eksib, siis on ju täiesti loogiline, et talle antakse võimalus oma eksimuse parandamiseks, oma tootlikkuse parandamiseks või oma käitumise muutumiseks. Et nii on ka Riigikohus mitmes lahendis leidnud, et töötaja hoiatamise eesmärk on anda talle võimalus oma käitumist parandada, et töösuhe saaks jätkuda. Seega ei tohi olla tegelikult hoiatuse tegemine lihtsalt ettekääne hilisemaks töösuhte lõpetamiseks, vaid tegemist peab olema ikkagi töösuhte jätkumisele suunatud tegevusega. Aga lisaks inimlikule mõõtele on hoiatamisega ka seadusest tulenev kohustus. Et kui me vaatame töölepingu seaduse paragrafi 88, siis selle lõike ühes on toodud välja näidisloetelu erinevatest erakorralise ülesütlemise põhjustest, millest kahes on siis toodud hoiatuse kohustuslikus ka eraldi välja. Aga tegelikult üldklauslina me võime vaadata hoopis lõiget 3, kust me näeme, et töötaja kohustuse rikkumise või tema töövõime vähenemise tõttu ülesütlemisel on põhimõtteliselt hoiatus alati kohustuslik. Erisused siis tulevad selle lõike teisest lausest, kus on kirjas, et eelnevat hoiatamist ei ole vaja, kui töötaja ei saa kohustuse rikkumise erilise raskuse tõttu või muul põhjusel seda heausu põhimõtte järgi tööandjalt oodata. Ja seda erandit siis tuleb tõlgendada küllaltki kitsalt, et näiteks kohtupraktikas on seda tõlgendatud läbi võlaõigusseaduse olulise lepingurikkumise sätete, ehk siis näiteks kui töökohustuste rikkumine on olnud tahtlik või raske hooletuse tõttu või kui näiteks tööandjal on mõistlik põhjus eeldada, et töötaja ei täida oma kohustusi ka edaspidi. Seega põhimõtteliselt ikkagi meie soovitus ja meie ka praktikast tulenev kogemus on see, et hoiatamine üldjuhul ikkagi on vajalik ja lausa kohustuslik. Aga kuidas siis üldse hoiatada töötajat? Et seadusest näeme me hoiatuse kohta ainult seda ühte viidet paragrafist 88, ehk vormi nõuet seadus ette ei näe. Aga muidugi meie praktilise kogemuse põhjal on selge, et tööandjal peab olema võimalik hoiatuse tegemist tõendada. Ehk siis meie soovitame alati hoiatuse teha kas kirjalikult või kirjaliku taasesitamist võimaldavas vormis. Ehk selleks sobivad siis erinevad kirjavahetused nii e-kirja teel kui ka näiteks erinevatel sõnumiplatvormidel nagu Teams, Slack –
et kindlasti oleks võimalik tagantjärgi tõendada, et hoiatus tõesti tehti. Ja kui hoiatus siiski tehakse näiteks suuliselt mõnel koosolekul, siis tasub seda hoiatuse tegemist hiljem kajastada kirjalikus suhtluses. Näiteks, et saadetegi peale arenguvestlust tagantjärgi töötajale kirja, et nii nagu rääkisime vestlusel, siis võiks parandada neid ja neid asju selle tähtaja jooksul. Ja hoiatus tuleks kindlasti teha esimesel võimalusel peale rikkumist. Sellepärast, et kui rikkumise ning hoiatuse tegemise vahele jääb liiga pikk aeg, siis võib lugeda, et tööandja on tegelikult rikkumist asunud taluma ja et on just kui rikkumisega nõustunud. Ja sellisel juhul tegelikult ei saa enam rikkumisele tugineda. Mis üks kindel kriteeriumist nüüd tuleb Riigikohtu praktikast on see, et hoiatusest peab nähtuma selge soov tuua kaasa õiguslike tagajärgi, ehk tuua kaasa näiteks lepingu lõppemine või lepingu ülesütlemine juhul, kui töötaja käitumine ei parane. Seetõttu hoiatuse lõpus võiks alati ära markeerida või lausa peab ära markeerima, et näiteks kui sellise ja sellise tähtaja jooksul käitumine ei parane, siis see võib kaasa tuua lepingu ülesütlemise. Ja seetõttu, kuigi pidev kirjaliku tagasiside andmine näiteks ei ole tingimata eraldiseisev hoiatus, sest et sellest ei nähtu soov alati muidugi leping üles öelda, sest et tagasiside andmine on loomulik tööprotsessi osa, siis see kindlasti toetab tööandjat näiteks töövaidluses, sellepärast et see aitab tõendada, et töötajal on olnud probleeme juba pikema aja jooksul. Nii et kui hoiatus on ka tehtud, siis see aitab tõendada selle hoiatuse põhjendatust. Kuidas aga käituda siis peale hoiatuse tegemist? Et hoiatuse järel peab kindlasti töötajale jääma mõistlik aeg enda parandamiseks. Et aksepteeritav ei ole see, kui tööandja ütleb lepingu üles näiteks nädal aega peale hoiatuse tegemist ja viitab see juures sellele, et töötaja ei ole ka käitumist parandanud, sest et arusaadavalt ei ole töötajal sellisel juhul võimalik isegi aktiivselt võtta samme oma käitumise parandamiseks. Et kuigi mõistliku aja määratlemisel peab vaatama igat situatsiooni eraldiseisvalt, siis hinnanguliselt peaks töötajale jääma vähemalt Q2, et ennast parandada, võtta aktiivselt meetmeid selle jaoks, et oma suhtumist muuta või mis iganes. Kuigi tehtud hoiatusel ei ole kehtivusaega, ehk siis ei ole mingit kindlat aega, mille jooksul peab siis järgnema näiteks töölepingu ülesütlemine, siis samamoodi nagu ka varem markeeritud, siis kui see sinna hoiatuse tegemise järele jääb liiga pikk ooteperiood, siis võib lugeda, et tööandja on samamoodi rikkumist asunud taluma ja et on rikkumisega nõustunud. Ehk siis tehniliselt saab öelda, et hoiatust justkui olekski tehtud. Et talumise puhul siis ei saagi lihtsalt sellele tehtud hoiatusele enam tugineda. Ja muidugi, kui töötaja käitumine ei parane, siis leping tuleb lõpetada erakorralise ülesütlemise sätete järgi, mille me leiame töölepingu seadusest ja millest hiljem ka Lee natukene räägib. Ja ülesütlemisel tuleks kindlasti välja tuua side hoiatuses välja toodud puuduste ning ülesütlemise ajal endiselt esinevate puuduste vahel. Ehk siis ülesütlemine ei tohiks aset leida täiesti uutel asjaoludel. Need peavad olema siiski need samad etteheited, mis juba varasemalt on välja toodud ja peab selgelt ära näitama, et töötaja kas ei ole üldse oma käitumist parandanud või ta ei ole seda piisavalt teinud, et see side peab seal olemas olema. Ja tooksingi siis välja need viimased kõige olulisemad meelespead, mida hoiatuse tegemisel silmas pidada, et töötajad peab üldjuhul hoiatama. See erandite loetelu on küllaltki kitsas ja sinna kuulub tõesti selline täielik usalduse kaotus või siis tahtlikud rikkumised, aga üldjoontes on hoiatamine siiski kohustuslik. Hoiatus tuleb teha esimesel võimalusel pärast rikkumist, sest et vastasel juhul saab lugeda, et tööandja on asunud rikkumist taluma ja ta on nõustunud sellega. Ja soovitatavalt siis hoiatus kirjalikus või kirjaliku taasesitamist võimaldavas vormis ja muidugi see hoiatus tuleks siis säilitada. Ja et
ja alati tuleb kasuks selliste vaidluste puhul kirjaliku tagasiside andmise kultuuri juurutamine ja üldse sellise juhtimiskultuuri omaks võtmine, kus siis pidevalt antakse kirjaliku tagasisidet. Et see tingimata ei pea siis olema, et iga nädal tehakse aktiivselt töötajale hoiatusi, aga lihtsalt, et meie näiteks meie praktikast on olnud selliseid näiteid, kus tööandja ongi öelnud, et aga me ju rääkisime temaga, noh, et näiteks, et probleemid on olnud juba aasta aega, et me ju rääkisime temaga, et need probleemid on, aga esiteks lihtsalt rääkimisest või lihtsalt tagasisidestamisest alati kahjuks ei piisa, kuna ei ole välja toodud tähtaega enda parandamiseks, ei ole toodud välja, et milline on enda mitte parandamise tagajärg näiteks. Ja lihtsalt sellel on muidugi suulises vestlus, antud tagasiside, et on meeletult raske tõendada. Ehk siis alati ei tasu olla liiga vastutulelik, et kuigi võib tunduda, et alguses tasub läheneda heaga, et noh, räägime ja siis räägime veel ja siis räägime veel, siis meie soovitus ikkagi on, et tegelikult neid kirjalike hoiatusi tuleks teha, kui tundub, et olukord ei parane. Ja siis jah, tõesti lõppu see, et hoiatusest peab nähtuma soov tuua kaasa õiguslikku tagajärgi, ehk töölepingu ülesütlemine, kui olukord ei parane. Ja see oleks üldjoontes minu poolt kõik. Proovisin teha viidalt. Nii et kui on küsimusi, siis vastan hea meelega nendele. Ja tere! Võtan siis Katariinalt järja üle. Mina olen Jaanika, töötan samamoodi meie kohtuvaidluste tiimis ja muuhulgas tegelen siis ka töövaidlustega ja töölepingu lõpetamise küsimustega. Täna tahan teile rääkida töölepingu lõpetamisest katseajal, mida selle juures silmas pidada ja kus on need komistuskivid, mida me praktikas eelkõige näeme. Nii. Mida siis katseajal lõpetamise kohta üldiselt teada? Katseajal lõpetamine on olemuslikult siis töösuhte erakorraline ülesütlemine, aga kuna katseaja jooksul on töötajal ja tööandjal võimalik siis vaadata, kas see töösuhe sellistel tingimustel nagu töölepingus kokku lepiti, nende ootustele vastab ja kas kõik sujub ilusti, siis kui peaks ilmnema, et ikkagi midagi ei ole hästi, on ka katseaja jooksul võimalik töösuhet lihtsamini üles öelda, kui on seda pärast katseaja lõppu. Kui töötaja jaoks on nüüd asi tehtud siin eriti lihtsaks, piisab ainult sellest, kui teha ülesütlemisavaldus, siis tööandja puhul on nüansse natukene rohkem. Eelkõige siis tuleb teada seda, et katseajal tööleping ülesütlemist tuleb põhjendada. Ja tuleb põhjendada niimoodi, et oleks ka aru saadav, et need põhjused, siis miks ei soovita peale katseaega töösuhet jätkata, on just seotud katseaja eesmärkidega. Ja mis on see katseaja eesmärk? Nagu natukene ma enne juba siis avasin, siis katseaeg ongi ette nähtud selleks, et mõlemad töösuhte pooled saaksid vaadata, kas töösuhe nende ootustele vastab ja tööandja vaatevinklist siis just, kas töötajal on olemas sellised isikuomadused, teadmised, oskused, võimed, mis võimaldavad selle ametikoha täitmist ja kas tema tervis seda ka näiteks võimaldab, kui me räägime siin sellistest rollidest, kus võib-olla rohkem on siis füüsilisi tööülesandeid. Ja mida tuleb kindlasti silmas pidada, mis ka praktikas aegajal tekitab ikkagi segadust, et kui töötajaga soovitakse nüüd töösuhe katseajal üles öelda, aga see põhjus tegelikult on millestki muus. Näiteks, kas tööandja soovib hoopis töötaja koondada või on töötaja toime pannud mingisuguse rikkumise, mille puhul ei peeta enam siis töösuhte jätkumist võimalikuks, siis tegelikult sellele katseaja alusele kindlasti tugineda ei tohi. Et siis tuleb ikkagi vaadata, mida töölepingu seadus sätestab koondamise ja töötaja rikkumise kohta. Et seal on neid nüantse oluliselt rohkem, et siis koondamise puhul vastavad hüvitised, etteteatamistähtajad, eelisõigused, keda peab tööle jätma. Ning töötaja rikkumise puhul siis samamoodi nagu Katariina just enne rääkis reeglina on vajalik eelnev hoiatus. Ja veel põhjendamise juures hästi oluline on see, et põhjendused tuleb ka ülesütlemisavaldusse panna kirja.
Et jällegi praktikas, mida me näeme, see nüüd hästi oleneb sellest, milline on tööandja suhtluskultuur, et mõned tööandjad eelistavad pigem tagasisidet anda töötajale kirjalikus vormis, mõned teevad seda suuliselt. Ja nüüd oht sellega, kui tagasisidet antakse suulises vormis, on see, et need põhjendused ei saa pärast ülesütlemisavaldusse kirja ja kui töötaja peaks selle vaidlustama, siis on hästi raske meil hiljem ka juristidena tõendada, et see põhjendamiskohustus tõesti sai täidetud. Näiteks hiljuti oligi juhtum, kus tööandja soovis siis peale katseaja lõppu töötajaga töösuhte lõpetada, leidis, et töötaja oma isikuomaduste poolest ei sobi ja see tõepoolest ka kahtlemata seal nii oli, aga ta korraldas siis töötajaga Teamsi koosoleku, kus põhjalikult anti töötajale tagasisidet, et millised on need murekohad, miks leitakse, et ta sellele positsioonile ei sobi, aga mida tööandja ei teinud, ta ei pannud neid ülesütlemisavaldusse kirja. Ehk siis ta viitas küll ülesütlemisavalduses konkreetselt sellele katseaja lõpetamise aluse sättele töölepingu seadusest, aga põhjendus ei tulnud sinna juurde. Ja töötaja läks töövaidluskomisjoni, vaidlustes ütles, et näete, et tööleping on täiesti alusetult üles öeldud. Et seda olukorda siis vältida, siis alati panna need põhjendused kirjalikult ülesütlemisavalduse dokumenti sisse. Ja et see eelnev jutte jääks liiga teoreetiliseks, siis ma olen siia konstrueerinud ka kaks näidet, et kui teil on nüüd eluline situatsioon ja te tõesti olete otsustanud, et te peale katseaja lõppu enam töötajaga töösuhet jätkata ei soovi, et kuidas siis hakata seda ülesütlemisavaldust kirjutama. Ja võib-olla näited on küll mõnevõrra utreeritud, aga mõte ongi siis näidata, et mida ülesütlemisavaldusse konkreetselt kirja panna. Eelkõige siis need põhjused, miks ei soovita töösuhet jätkata, jagunevad kolme suurte gruppi. Enne ka põgusalt mainisin, need on tervis, isikuomadused ja siis see kolmas suur kategooria on teadmised, oskused, võimed. Ja just neid isikuomadusi ja teadmiste oskuse teemasid esineb praktikas rohkem. Nii et üks isikuomaduste näide, oletame, et teil on personalispetsialist, kes karjub kolleegide peale. No siililegi selge, et tõenäoliselt sellist töötajat oma kollektiivis hoida ei taha. Ja siis, kui te hakkate nüüd ülesütlemisavaldust koostama, siis kõigepealt on oluline välja tuua see eluline situatsioon, mis juhtus. Ehk siis näiteks tööandjale teadaolevalt teie töötaja karjus sellel ja sellel kuupäeval oma kolleegide peale. Siis järgnevalt tuua välja, et miks selline käitumine ei ole aksepteeritav. Ehk siis milline oleks selline käitumine, mis on tema rollilt oodatav. Et näiteks ütleme personalispetsialisti puhul kindlasti saab siin siduda meeskonnatöö ja suhtlusoskusega, mis on tegelikult üsna universaalsed omadused, et ma arvan, et kui teie töötaja just ei ole surnuaiavaht, siis need peaaegu on igal pool kasutatavad. Ja seal saab tuge leida siis näiteks töölepingus, siin ma olen viidanud ametijuhendile samamoodi, võivad asjakohased olla kõik töötaja sisekorra eeskirjad, ohutusnõuded, mis iganes dokumentid, mille kaudu te saate siis sisustada seda, kuidas töötaja peaks käituma. Ja siis lõpuks siis tootege oma vahel kokku selle elulise situatsiooni, mis juhtus, et miks te leiate, et selline käitumine siis ei vasta sellele, mis on töötajalt oodatav ja saate siis põhjendada, et tal puuduvad järelikult tööks vajalikud isikuomadused ning see tõttu te soovite katsajal tööleping üles öelda. Ja kõrval siis sarnane näide. Samamoodi turundusspetsialist, kes ei tea õige kirjareegleid. Jälle hästi selline selge näide, aga samamoodi hakkate pihta sellest, et mis oli see eluline situatsioon, viitate, kus see nähtus, et näiteks teie turundusspetsialist õige kirjareegleid ei tunne, toote välja, miks see on oluline, kus see tuleb, et õige kirjareeglite tundmine on oluline, olgu see siis näiteks siin ma olen viidanud töökuulutusele, mis ka on selline hea abimees tihti, kuhu viidata. Et kuna juba töökuulutuses on loetletud üldiselt mingisugused omadused, mida siis töötajalt oodatakse, siis sellest võib ka alati olla abi. Ja siis samamoodi lõpus jälle võtta kokku, et miks sellest siis nähtub, et töötaja vastavale positsioonile ei sobi. Nüüd mida veel teada? Ette teatamistähtaegade osas. Et need on võrreldes siis muud etteteatamistähtaegadega, mis töölepingu seaduses tulenevad lühemad, kehtivad samamoodi nii töötajale kui tööandjale, et katseajal ülesütlemisest tuleb ette teatada 15 kalendripäeva.
ja millega siin tekib vahel jälle segadust, et kui kaua siis saab niimoodi üles öelda, et saab seda 15 kalendripäevast tähtaega rakendada ja see on võimalik kuni katse ja viimase päevani. Ehk kui teil töötaja katseaeg lõpeb näiteks ütleme 1. detsembril, siis kaas arvatud ka veel 1. detsembril, te võite öelda tööleping üles ja tugineda katseaja alusele. Aga mida siis tasub silmas pidada, et siis tööleping mitte ei lõppe 1. detsembril, vaid ikkagi lõpeb 15. ehk siis sealt 15 päeva edasi, ehk siis mitte katseaja lõpuga. Ja alati jääb ka muidugi tööandjale võimalus lõpetada leping päeva pealt, kui peaks olema mingisugune juhtum, mis selle tingib, aga siis tuleb lihtsalt teada, et nende päevade eest, mis on töötajale ülesütlemisest vähem teatatud, ehk siis vähem kui 15 päeva, tuleb maksta hüvitist keskmise töötasu ulatuses. Ja üks hästi oluline asi, mida veel vaadata, millest ka Albert korraks enne rääkis, on konkurentsipiirangu kokkulepe. Ja pidada silmas just seda sama nüanssi, et kui te ütlete katseajal töölepingu ülesse ja teil on töölepingus konkurentsipiirangu kokkulepe, siis see ei lõppe kunagi automaatselt. Et vahet ei ole, kas lepingu lõpetab töötaja või tööandja. Kui konkurentsipiirangut ei ole eraldi üles öeldud, siis see jääb kehtima ja töötajal just tekib sealt siis tasu nõue. Ja siin tekib ka ajaline nihe nüüd etteteatamistähtaegadega, et töölepingu seadusest tulenevalt tuleb konkurentsipiirang üles öelda 30 kalendripäevalise etteteatamistähtaegaga. Ehk siis kui te katseajal lõpetamisest küll saate ette teatada 15 päeva, siis konkurentsipiirangu puhul ikkagi kehtib see 30 päeva. Ja nende 15 päeva eest, mis sinna vahele jäävad, nüüd eeldusel, et te ütlete katseajal tööleping üles ette teatamistähtaja kiilusti järgides, ehk siis 15 päeva ette, tekib seal ikkagi see ajaline nihe 15 päeva, mille eest tuleb konkurentsipiirangu tasu maksta. Ja seda siis ehk kindlasti silmas pidada üks veel näide, mis siit meelde tuli, mis on meil praktikas ette tulnud, oli, kus töötaja ütles töölepingu ülesse ja tööandja enam ise siis konkurentsipiirangul üldse tähelepanu ei pööranud, vaatas, et aha, väga hästi tööleping on lõppenud. 12 kuud hiljem töötaja läheb töövaidluskomisjoni, ütleb, et palun mulle välja mõista viimase 12 kuu konkurentsipiirangu kokkuleppe järgimise tasu. Ja vähegi, kui töötaja suudab nüüd ära näidata, et ta on seda piirangut ka järginud, siis tegelikult meil siin enam midagi vaielda ei ole, et komisjon maksab selle, mõistab selle tasu välja ja ongi asi esi läbi. Ja viimaks veel siis minu jutu kokkuvõtteks kiire meelespea, mida vaadata. Et kuigi ma tõin nüüd välja komistuskivisid, siis tegelikult on katseajal lõpetamine ikkagi võrreldes muu ülesütlemisega võrdlemisi lihtne ja ka tööandja jaoks võrdlemisi lihtne. Lihtsalt mida siit südamele panna ja kaasa võtta, et kindlasti tuua kirjalikud põhjendused välja ilusti ülesütlemisavalduses, kui see põhjendamiskohustus on juba niimoodi minimaalselt täidetud, et te olete ilusti välja toonud, mis see eluline situatsioon oli, miks see töötaja sellele positsioonile ei sobi, siis reeglina seal ka ei tohiks probleemi tekkida. Aga minu poolt aitäh, ma annan sõna üle Leele, kes räägib juba edasi töölepingu lõpetamisest. Nii, aitäh. Võtan siit kohe järje üle. Nii, minu nimi on siis Lee, töötan ka Sorainenis juristina, peamiselt ühinguõiguse tiimis, tegelen väga palju ka tööõigusega. Ja räägin hästi kiiresti sellest, mida siis vaadata töölepingu vormistamisel ja mida siis silmas pidada. Nii. Esiteks vorminõue. Et hästi palju on see täna siit ka juba läbi käinud, et ülesütlemise puhul tegelikult töölepingu seadus näeb ette ka konkreetse vormi. Ja selleks on siis vähemalt kirjaliku taasesitamist võimaldav vorm. Ja nüüd juhul, kui tööleping öeldakse üles ilma vorminõuet järgimata, mis tähendab, et selline avaldus on ikkagi tühine. Et hästi oluline on seda vorminõuet silmas pidada ja oluline on ilmselt ka märkida seda, et noh, kui tööleping lõpeb ka poolte kokkuleppel, et siis ju ülesütlemisavaldust ei tehta. Nii. Meie soovitame jah, kõik ikkagi vormistada kui vähegi võimalik digiallkirjastatud konteineris. Et arvemini oleme näinud ka seda, et e-mailiga saadetakse, aga peamine on see, et seda oleks hiljem võimalik kuidagi tõendada, et tööandjal on näha, et mis kuupäeval ta selle on välja saatnud. Et see on hästi oluline asi. Nii.
mis siis ülesütlemisavaldusel sisalduma peaks. Et tegelikult ülesütlemisavalduse eripära on see, et kui kõik selle eeldused on täidetud, siis teine pool ei saa selle töölepingu lõppemise muutmist nagu takistada. Ja see tööleping lõpebki ülesütlemisega. Aga oluline ongi see, et ülesütlemisavalduse eeldused oleksid kõik täidetud. Et esiteks ülesütlemisavaldus ei tohi olla tingimuslik. Ja tingimuslik on siis selline asjaolu, mille kohta ei ole teada, kas see saabub või mitte. Et seda peetakse töötaja jaoks liialt ebamääraseks ja kahjulikuks, kui see nii on sõnastatud ja seetõttu on see ka keelatud. Teiseks on see, et tööandja peab alati põhjendama, millisest töötajast tulenevast või muudest teguritest on see ülesütlemine tulenenud. Et sellest rääkis nüüd ka natuke Jaanika, et temal olid väga head näited slaidide peal. Kindlasti see põhjendamiskohustus on äärmiselt oluline, et pigem olgu see põhjendamine pigem kui lühem. Pigem sisaldagu erinevaid näiteid, faktilise asjaolusid, no, kõik, mis on võimalik, tuleks ikkagi kirja panna. Ja hiljem on siis võimalik seda väga hästi ja edukalt ära kasutada vaidlustes. Mis veel? Et ebapiisav põhjendamiskohustus võib siis näiteks rolli mängida, kui töötaja avastab, et ta oleks ülesütlemise põhjendamise korral saanud seda ülesütlemise näiteks vaidlustada. Ja et tal oleks olnud õigus saada hüvitist, et siis tal tekib tegelikult ka õigus kahju hüvitamise nõudele. Ja riigikohus on rõhutanud, et näiteks tagasiulatuvalt töölepingut üles öelda ei või. Et see on ka selline asi, mida praktikas esineb, et kindlasti siis meeles pidada, et tagasiulatuvalt seda teha ei saa, et saab kas tänase või siis mingisuguse järgmise kuupäevaga. Nii. Ja oluline on veel kohtupraktika järgi see, et tegelikult ülesütlemise avaldus peab olema selline, et sealt oleks selgelt aru saada see tahe leping lõpetada. Et kui tekst on ebamäärane, kui sealt ei selgu, et tegelikult tahetakse see suhe poolte vahel lõpetada, siis see dokument ei ole käsitletav ülesütlemise avaldusena. Nii. Ja siis vaataks, et mis ülesütlemise avalduses ikkagi sisalduma peaks. Esmalt ülesütlemise alus, mis tähendab seda, et peab olema valitud õige paragraaf. Tuleb lisada põhjendus, mida sisukam seda parem. Juhul, kui töötaja on saanud varasemalt ka hoiatuse, siis tuleks kindlasti see ära mainida. Et hea on seda teha võimalikult täpselt, näidates ära hoiatuse kuupäeva, sisu ja selle ka, kuidas töötaja ei ole enda käitumist parandanud. Väga oluline on silmas pidada seda, et hoiatuse sisu ja ülesütlemise alus oleksid kattuvad. Et ma hiljem räägin ühest kaasusest ka, kus see nii ei olnud. Et see on hästi oluline meeles pidada. Et hoiatuse sisu, mille eest te töötajad hoiatate, peab kajastuma siis ka ülesütlemise aluses. Ja lisaks võiks ülesütlemise avalduses sisalduda töötaja kohustus tagastada kogu tööandja vara. Ja üldiselt märgitakse ülesütlemise avaldusse ka see, et viimasel tööpäeval makstakse töötajale välja lõpparve. Ja noh, lõpparvesse siis tavaliselt läheb töötasu, puhkuspäevade hüvitis ja kui on sõlmitud koolituskulude hüvitamise kokkuleppe, siis tuleks ka seal vaadata, et kas see siduvusaeg on läbi, kas see veel kestab, et kas töötaja peab midagi tagasi maksma. Et need on sellised väiksed pinpointid siis, millele tähelepanu pöörata. Nüüd, mis veel? Tuleks töötajale meelde tuletada, et peale töölepingu lõppemis kehti pärisaladuse hoidmise kohustus tähtajatud edasi. Ja töölepingu seadus siis näeb ette ka seda, et ka konkurentsipiirangu ei peale töösuhte lõppu edasi kesta. Sellest on juba eelnevad esinejad päris palju rääkinud. Mis mina tooksin välja on see, et selle konkurentsipiirangu ülesütlemisega on nii, et kui töötaja seda järgib, et siis tööandja ei saa väita, et tööleping lõppes lihtsalt ära ja sellega koos ka konkurentsipiirang, et oluline on alati need kaks suhet eraldi lõpetada, et kui seda suhet ei lõpetata ja töötaja seda piirangut ikkagi järgib, noh, siis paraku tal on õigus sellele hüvitisele. Nii. Ja vaatame edasi. Ülesütlemisavalduse sisu. Soovitame märkida ülesütlemisele alati kuupäev, näiteks üleossa, aga noh, digiallkirjastatud failil on see kuupäev näha ka digiallkirjas. Avalduse lõpuks võiks töötaja kinnitada, et ta on selle avalduse kätte saanud ja selle sisuga tutvunud. Ta ei pea kinnitama selle avaldusega nõustumist, lihtsalt kätte saamist.
No, praktikas on juhtunud, et töötajad ei taha seda kinnitada, et siis meie soovitus on näiteks kulleriga saata te ülesütlemisavalduse sisu või ülesütlemisavaldus. Või siis on kasutatud ka seda, et näiteks tunnistajate juuresolekul loetakse talle see ülesütlemisavaldus lihtsalt ette ja hiljem saab seda siis vaidluses tõendada sellega, et tunnistajatega, et kogu aeg tegutsedes peab nagu mõtlema sellele, et kuidas ma seda hiljem saan tõendada, et kuidas ma hiljem näitan, et mina tööandjana või siis ka töötajana olen seda kindlat asja teinud. Ma siia lisasin mõned paragrafid, mis on olulised, et kui öeldakse tööleping üles paragraf 88 alusel, siis kindlasti peab olema ülesütlemisavalduses märgitud ka teise tööpakkumine. Kui seda teist tööd pakkuda ei ole, siis kindlasti ka see. Ja siis ka see, kui on tehtud varasemad hoiatused. Nii. Ja vaatame siis seda kaasust ka lühidalt, et see on nüüd septembri kaasus töövaidluskomisjonist ja see on heaks näiteks sellest, et kuidas õige aluse valimine on nagu väga oluline. Asjaolud on siis järgnevad, et töötaja pidi osutama abi valesti sorteeritud prügi ümber sorteerimisel, aga ta hakkas selle asemel hoopis töötajaid ja ettevõtte territooriumi filmima. No, selle peale siis tööandja tegi talle hoiatuse. Ja mõned päevad hiljem esitas ka ülesütlemisavalduse. Ülesütlemisavalduses märgiti töölepingu lõpetamise aluseks paragraf 88 liige 1.3, et see on siis selline alus, kus tööandja võib lepingu üles öelda, kui töötaja on hoiatusest hoolimata eiranud tööandja korraldusi või rikkunud töökohustusi. Mis selle kaasuse nüüd keerukaks tegi, oligi see, et ülesütlemisavalduses ilmnes, et põhjendus ei läinud mitte kuidagi selle valitud aluse ehk paragrafiga kokku, ehk siis tööandja väitis põhjenduses, et tegelikult töötaja on rääkinud tööandjast ebakohasel viisil, on rääkinud halvasti juhtkonnast, kolleegidest töökeskkonnast ja et lisaks on töötaja tööle toonud isiklik asju, mis ei ole seal lubatud. Ehk siis need põhjendused võeti, need võisid olla küll tõesed, aga need võeti nagu täiesti kontekstist välja. Ja siin leidis siis TVK tegelikult, et hoiatuses peavad olema välja toodud rikkumised, mille jätkumisel töösuhe võidakse üles öelda. Ja et lepingud tegelikult ei saa üles öelda, kui hoiatus on tehtud selle eest, et näiteks töötaja pidevalt hilineb, aga siis öeldakse tööleping üles põhjusel, et on tööl viibinud joobes. Ehk siis hoiatuse alus ja ülesütlemise alus ei tohiks erineda. Et kui hoiatuses on välja toodud põhjus X, siis seda tuleb kindlasti kajastada ka ülesütlemise avalduses. Et pigem rohkem teksti kui vähem ja pigem hästi sisukalt põhjendada ja alati mõelda sellele, kuidas mina tööandjana saan mingit fakti hiljem tõendada. Ehk siis juurutadegi seda, et kõik me teeme kirjalikult ja loodetavasti on see asi, mille te siit koolituselt peale minu ettekannet ka kaasa võtate. Nii. Minuga saab siis ühendust e-mailil ja siin kohal ma annaksingi sõna juba tagasi Karinile. Aitäh! Aitäh! Ja ma võtaksin siit kaks küsimust ka, mis meil on ilusasti ette juba saadetud, et on tulnud siia chati ka nagu küsimusi, et pärast võid vaadata, et vastate need ka ehk ära lühidalt. Aga üks küsimus on siis olnud selline, et kui üldiselt näeb seadus ette sellise 3 kuu hüvitise töölepingu lõpetamisel töötajale, kui juhul, kui siis kohus leiab või töövaidluskomisjon, et see ülesütlemine ei olnud õiguspärane. Kas on ka sellised juhused, kui see hüvitis võib olla suurem? On, seda, need tuleb ette üldiselt vähe. Et tavaliselt TVK ikkagi tööandja palub siis hüvitise suurust vähendada. Et tavaliselt tõendatakse, et ka töötaja ise panustas ülesütlemise olukorda, aga võib juhtuda ka see, et tööandja ise on käitunud ebaviisakalt või alandavalt, et see tangot tantsitakse kahekesi alati, et kindlasti vaadatakse, kuidas mõlemad pooled on käitunud ja reeglina suuremad hüvitis kui 3 kuud on ikkagi üsna vähe. Ja siis on küsimus, et kuidas lõpetada töösuhe ilma vaidluseta, kui töötaja ei sobi oma käitumise või iseloomu tõttu meeskonda? Ilma vaidluseta ei saa midagi lõpetada, selles mõttes, kui teine pool tahab vaielda, siis see kohtusse pöördumise õigus on igal ühel, aga nii, et siis see vaidluse võimalus võimalikult väike oleks või selle võitmise võimalus. No esimene samm, mida teha, on kindlasti see, et töötajale võiks anda kirjalikku tagasisidet. Et meie soovitame seda teha esimesel võimalusel,
kirjalikku taasesitamist võimaldavas vormis. Võib ka töötajaga vestelda, aga hiljem siis see vestlus kirjalikult üle kinnitada. No stiilis, et täna rääkisime sellest ja sellest, et kindlasti jääks mingisugune kuupäevaline ja kirjaline mark maha. Kui on vaja, siis tuleks teha hiljem hoiatus, fikseerida, millest probleem seisneb. Ehk siis teises sõnu peaks hakkama vaatama seda, et kuidas see kehv iseloom nagu töökeskkonnas rolli mängib. Kuidas ta mõjutab töökohustuste täitmist, et millal ta midagi rikub, et näiteks kui ta ei suhtle viisakalt, kui ta ei vasta mõistlikul ajal. Et ja oluline on ka ajaline faktor, et kui ta on 5 aastat ära töötanud järsku enam ei sobi, et siis tuleb hästi täpselt ja väga täpselt välja tuua, milles töötaja käitumine on aja jooksul muutunud ja kuidas. Võt. Väga hea. Aitäh sulle, Lee. Ja Katariina ja Jaanika, et mõned küsimused on tulnud ka, vaadake need siis üle, et ehk jõuate ära vastata. Ja järgmisena liigume siis sellise teema juurde, et kuidas siis, kui see töövaidlus siis juba tõesti käes on, et on siis hagi või kaebus läinud töövaidluskomisjoni või kohtusse, et mis need komistuskivid seal kohtus siis on kohtuinimese pilgu läbi ja tuleb meile sellest rääkima Piret, kes on ühtlasi ka maksejõuetusega tegeleb, majanduskuritegudega ja ka avaliku haldusega. Et Piret, ole hea. Aitäh, Karin, selle väikse sissejuhatuse eest. Et mina tutvustan siis täna seda, et millised on need põhilised eeldused, et töövaidlus oleks kohtus või töövaidluskomisjonis edukas ning kuidas klient saaks kaasa aidata sellele, et ta saavutaks selle tulemuse, mida ta soovib. Nii nagu iga vaidluse puhul on kõige olulisem või kõige suurem kaal vaidluses selles, millised on need faktilised asjaolud ja kuidas need on tõendatud. Ehk siis päris sageli on niimoodi, et see õiguslik vaidlus või õiguslik küsimus selle asja puhul ei olegi niivõrd keerukas ja sellele väga palju tähelepanu ei pöörata, aga põhirõhk ongi just sellel, millised on asjaolud ja millised on tõendid ja kellel kummal poolel siis neid tõendeid, kaalukaid tõendeid rohkem on. Kuigi neid eeldusi, mis siis mõjutavad nii töövaidluskomisjoni edukust kui ka kohtus, siis neid eeldusi, mis mõjutavad, on päris mitmeid. Kuid minu hinnangul on 2 põhimlist eeldust, mis on sellised kõige kaalukamad. Esiteks on põhjalik eeltöö ning head tõendid. Ja teiseks see, et milline on see tellija materjal. Et kuidas on tööandja töölepingus sätestatud kohustusi siis konkreetse töösuhte puhul järginud. Nüüd aga natukene lähemalt. Et kui tavaliselt meile klient murega tuleb, et töötaja on ta kohtusse annud või avaldus esitanud tema vastu, siis me alustame sellest, et me vaatame üle, millised on need asjaolud. Et meil on vaja väga põhjalikku ja täpset ülevaadete, et mis on need vaidluse aluseks olevad asjaolud, millal ja mis tingimustel sõlmiti just töösuhe, kuidas see töösuhe on edasi arenenud ja muutunud, mis läks valesti, mis juhtus ja mis see hetke seis siis on, et kindlasti meile ei piisa ainult vastaspoole dokumentidest ja seisukohtadest ega ka sellisest üldisest kirjeldusest, et kõik on nii ebaõiglane, kõik on valesti, teine pool eksib. Ja miks meil on vaja seda siin kohal teha nii-öelda selline väga põhjalik eeltöö on see, et meil on vaja fikseerida, mis on need vaidluse põhiküsimused ja kindlaks teha, mis on need väidetavad tööandja poolsed rikkumised, sest me peame aru saama, mis on see õiguslik küsimus, mis on need tõendid, mida me vajame ka hiljem siis, et oma seisukohta kinnitada ja tõendada, mis need peaksid olema. Sest sageli on nendes menetlusdokumentides ja vastas poole etteheidetes väga palju vahtu, väga palju asjakohatuid väiteid, et küll tööandja tegi seda, ütles seda, küll on tööandjal riigile maksud maksmata ja nii edasi, aga sageli need ei puutu absoluutselt asjasse ja nendel ei tohiks kulutada aega ja ressurssi, sest et meie asi on veenda kohut, et nõue on selline, selle nõude eeldused on sellised ja käesoleval juhul need ja need asjad ei ole vastaspoolel täidetud ja tema nõue tuleb jätta rahuldamata see tõttu.
Siis teine asi, miks meil on täpselt ülevaadet vaja, on see, et me peame selle oma loo muutma kohtujaks usutavaks. Ja kui meil ei ole sellist head ülevaadet, mida kohtule esitada, siis kohus ka ei saa võib-olla aru, mis on juhtunud ja võib-olla meie ei tundu nii usutavad. Ja teine külg on ka see, et meie peame näitama ära, miks vastaspoole seisukoht ei ole usutav, et mida tema on valesti teinud. Ja kolmandaks, miks seda ülevaadet on vaja, on see, et millised on võimalikud tuleviku nõuded, sest et mõnikord töötaja ei pruugi ise ka veel täpselt aru saada, millised on tema, mida ta saab nõuda, aga töövaidluskomisjonis ja ka sageli kohtus juhatatakse seda nii-öelda õigele teele, et kuule, et sul on veel selline asi ka, et sa saad seda nõuda, et me peaks olema selleks valmis, et kas siis mõtlema välja, et millised on need tõendid, mida me peaksime koguma või siis oleks mõistlik koha alguses proovida läbi suruda mingit kompromissi, et hoida ära mõni teine võib-olla veel suurem nõue tööandja vastu. Ja kui me oleme selle nii-öelda eeltöö asjaolude osas ära teinud, siis paralleelselt me vaatame ka koos kliendiga üle, et mis on need praegused tõendid, mis on olemas ja mida tuleb siis veel täiendavalt koguda, et mida on võimalik koguda, mida me peaksime koguma. Kindlasti kõige paremad dokumendid on kõik, mis on kirjalikult, dokumentaalsed tõendid, ametijuhendid, töölepingud, sisekorra eeskirjad, siis ohutusreeglid, riski hinnangud, töölepingu ülesütlemised, hoiatused ja nii edasi. Ja need peaksid olema kindlasti allkirjastatud, et saaks tunni ja fikseeritud, et töötaja on need ka kätte saanud, et on nendega sisuliselt tutvunud. Et kui valida nüüd, et võib olla ka nii paperil allkirjastatud kui ka digitaalselt allkirjastatud, siis minule endale meeldib digitaalne allkirjastamise variant rohkem sellepärast, et sellel on palju keerulisem esitada vastuväiteid. Et nüüd küll töövaidlustes ei ole sellist olukorda tekkinud, kuid teistes tsiviilvaidlustes on olnud küll olukordi, kus vastaspool ütleb, et kuulge, see paperil dokument, see allkirja siin ei ole minu oma ja kui tema ütleb, et see on võltsitud, siis on meie asi tõendada, kui meie tahame sellele dokumentile tugineda, et see allkirja on tõepoolest tehtne. Ja sellisel juhul meie peame olema need, kes siis peavad ka selle ekspertiisi tellima, ütlema, et see allkirja on siin töötaja allkirja. Aga dokumentaalsed allkirjad võivad või dokumentaalsed tõendid võivad olla ka meilivestlused, Skype'i vestluste väljavõtted, Messengerist, Teamsist, mis iganes kanaleid tööandja ja töötaja on oma vahel kasutanud, et neid võib samuti kasutada. Aga kui siis dokumentaalseid tõendid ei ole, siis tuleb vaadata seda, kas on kedagi, kes võiks anda selle kohta selgitusi või ütlusi. Et lihtsalt kas endale taustainfoks või siis ka juba töövaidluskomisjonis või kohtus tunnistajana. Et üks asi, mille jaoks tavaliselt on vaja tunnistajaid, on see, et kui on mõni süsteem, kui on mõni sündmus toimunud, et heidetakse ette, et tööandja karjus seal töötaja peale või juhtus midagi muud või töötajal käitus valesti kuidagi, aga selle kohta ei ole kuidagi mingit teist viisi, kuidas seda nagu fikseerida, et siis võib uurida, kas mõni teine töötaja saaks selle kohta nagu kirjelduse anda, et mis siis täpsemalt juhtus. Siis teine asi, mille kohta on võimalik tunnistajatega teada saada, teine asi on millised olid selle tööandja juures need tööprotsessid. Et näiteks milline on kontrollisüsteem, kui tihti töötajad on kontrollitud, kuidas ladustatakse kaupasid, sularaha, kui tihti tehti inventuure, kes seda läbi viis, kuidas see fikseeriti ja edasi. Samuti, kas on töötajale tutvustatud ohutusnõudeid, et kas on ka töötaja välja õpetatud tavaliselt ja kuidas see konkreetne isik näiteks kasutas ka isikukaitsevahendeid, et seda on võimalik kõike tunnistajatega ka tõendada. Ja sageli see eeldabki seda, et meie omalt poolt lisaks sellele, et me oma tööandjaga põhilise kontaktiga suhtleme, siis me ise ka suhtleme näiteks raamatupidajaga või mõne teise sama tööd tegeva isikuga või siis, kes on tema vahetud kolleegid või siis kontakteerume ka näiteks endiste kolleegidega, kui näiteks on mõni kutsehaiguse juhtum, kui me tahame teada, et mida ta täpselt siis tegi, et kas ta oli talvel kaevas kogu aeg kraave või mitte. Nii, ja siis on veel võimalikud ka muud tõendid, näiteks videosalvestised,
Samuti on võimalik tõendeid koguda avalikest allikatest, äkki töötaja enda kohta midagi avaldanud või tööandja kohta, näiteks internetis. Ja samuti on võimalik esitada päringuid ametiasutustele. Tavaliselt, mis puudutavad näiteks terviseandmeid, et neid andmeid nõuab välja küll kohus, aga ta teeb seda üksnes siis, kui meie seda taotleme. Nii, ja isegi kui see eeltöö on alguses tehtud ja kohtuvaidlus läheb nii-öelda lahti, on istungid ja pooled saavad oma seisukohti esitada, siis tegelikult see on pidev protsess sellepärast, et nii kui vastas pool esitab mõne uue seisukoha, uue väite, uue tõendi, siis meie peame jälle vaatama, kas meil on midagi, mida me saame vastu esitada. Ja selleks, et see eeltöö oleks tehtud ja selleks hea, on vaja see, et meie kui esindaja ja kliendi vahel oleks väga hea koostöö ja see eeldab seda, et tööandja omalt poolt on valmis panustama aega ja ressurssi ja tegema, otsima ise tõendeid ja olema kogu aeg aktiivne ja mõtlema kaasa, sest meie ise kõiki tõendeid paraku koguda ei saa. Ja sealjuures on veel selline aspekt, et oluline on ka ausus selle meie kliendi poolt, et inimesed kipuvad eksima ja sageli ei taheta ka tunnistada, et midagi tehti valesti, võib-olla ei täidetud seadust, aga reeglina vastas pool, kui ta teab sellest, siis ta ei jäta seda kasutamata. Ta toob selle kindlasti istungil välja. Ja meie poolt, kui meie oleme esindajana istungil, siis väga kehva on sellest teada saada istungil, kui me ennem ei teadnud sellest mitte midagi ja meil ei ole selles osas midagi vastu esitada. Et hea oleks, kui me teaksime kõike, isegi kui midagi on tehtud varasemalt valesti, et me saaks selleks valmis olla, et me saaks mõelda välja vastava strateegia, kuidas selle reageerida ja aga siis midagi vastu esitada. Nii, ja nüüd teise olulise aspekti juurde on siis, eks see töö on tellija materjalist, ehk mis siis on, et mis on see tegelik olukord, et mida siis tööandja on teinud õigest ja mida on tööandja valesti teinud, et sellest sõltub väga-väga palju. Et töölepingu seaduses on väga palju kohustusi just tööandjale sätestatud, töötajal on palju-palju vähem. Et näiteks millal ja mis tingimustel on tööleping sõlmitud, milline on see töötasu täpselt, millised lisatasud on määratletud, kuidas on preemiad ette nähtud, milline on töötamise koht, ületundide tasustamine, kuidas puhkust saab võtta, millised on ohutusreeglid, kas need on tutvustatud töötajale. Et kõikides nendes asjades on tõendamiskoormus tegelikult tööandjal. Ja kui neid asju ei ole kirjalikult fikseeritud, siis on väga keeruline. Suulist juttu tööandjal on väga keeruline nii-öelda usutavalt esitada, et kui ikka tööleping on unustatud sõlmida või ei ole teatud asjades kirjalikult kokku lepitud ja kui tööandja ütleb, et aga töötaju teadis seda, me tutvustasime talle siis ja siis seda, aga ta miski pärast ei allkirjastanud veel lepingut ja siis meil läks see meelest ära, et küsida, siis see ei ole kohtu ega TVK jaoks usutav ja pigem see näitab tööandjat halvas valguses, kui tööandja ei ole oma ülesanded korrektselt täitnud. Ja kolmandaks on ka, mis mõjutab edukust, on see, kuidas olemasolevad tõendid nii-öelda vett peavad. Et kas ülesütlemise avaldus on õiges vormis esitatud, õigel ajal esitatud, kas on õige õiguslik alu, kas see on alus olemas, kas on piisavalt põhjendatud, siis kas konkurentsi keeld on korrektselt üles öeldud või mitte. Ja ka näiteks sõltub sellest, et kas siis palgaarvestus on tööandjal korrektselt tehtud või mitte või on seal mingisugused eksimused sisse tulnud. Nii ja lõpetaksin oma ettekande sellega, et käsitleks ka seda, et mis siis on olulisem, et kas kompromiss või siis kohtus käikuni võiduka lõpuni. Et kõigepealt peaks tööandja enda jaoks välja mõtlema, et mis see eesmärk siis ikkagi on, et kas iga hinna eest ja kulu eest on see asi nagu seda väärt, et sageli töövaidlused on tööandja jaoks väga põhimõttelist laadi,
aga kas põhimõtted iga hinna eest on ikka seda väärt? Et iga vaidlus on kulu, see on ajakulu, see on ressursikulu ja arvestada tuleb seda, et näiteks töövaidluskomisjonis menetluskulud, ehk siis ka esindajate kulud jäävad poolte endi kanda. Kohtus on võimalik see pool, kes võidab, et seal saab ka kulusid vastaspoolelt välja nõuda, aga reaalsus on see, et isegi kui tööandja võidab, siis päris sageli on see, et töötajalt neid kulusid siiski välja ei mõisteta, kui mõistetakse siis väiksel määral ja mõnikord ka jäetakse täiesti tööandja kanda need, eriti siis, kui tööandja on ise mõne rikkumise seal hulgas toime pannud ja mõnikord lihtsalt kohus leiab, et on väga ebaõiglane, et töötaja peaks nii suuri kulusid kandma. Ja lisaks sellele, et nagu meil veebiseminari pealkiri ütleb, et edukas töövaidlus on see, mis on ära hoitud töövaidlus, siis ma lisaksin omalt poolt, et hea vaidlus on ka see, mis on lahendatud kokkuleppel või kompromissiga töövaidluskomisjoni või kohtu väliselt, et see võimaldab tõesti väga palju ressurssi ja aega kokku hoida. Aga isegi kui see ei ole varasemalt õnnestunud nii-öelda kohtu eelselt, siis tegelikult nii töövaidluskomisjoni juhid kui ka kohtunikud väga sageli püüavad saavutada seda kompromissi ja mõnikord ka survestavad, et selles suhtes igas menetlusetapis on see võimalik, et isegi kui tundub, et pooled on nii erinevatel arusaamadel, siis lõpuks ikkagi võib see kompromiss ikkagi tulla. Nii, aga see olekski praegu minu poolt kõik. Aitäh kuulemast! Suurab tänud, Piret! Ja näen, et väga agaralt on kõik esinejad juba vastanud ka küsimusi. Küsimuste osas vaatasin, et proportsioon tuli umbes selline, et kui oli umbes 300 osalejat registreerunud meil, siis iga kümnes esitas ka ühe küsimuse, nii et ma arvan, et see on väga hea. Ei, aga võtame siit otsad kokku, et kui teil jäi veel mingid sellised väga spetsiifilisi küsimusi või mida tahaksite siis pikemalt arutada, siis kindlasti meie spetsialistid on hea meelega valmis nendele vastama, saate e-maili peal küsida või siis helistada. Ja ma loodan väga, et tegelikult need teemad, mis me enamus siin nagu läbi võtsime, ei pea nendega silmitsi seisma. Ehk või siis peate sellisel pigem nagu positiivsema poole pealt, et saate need asjad kuidagi kompromissidega või siis kokkuleppetega maha. Meie väga täname ja kui teil on teemasid, mida te tunnete, et te tahaksite veel kuulda tööõigusest, siis andke kindlasti meile teada. Et me ise näiteks oleme mõelnud siin kaasuvaid teemasid optsioone ja nii edasi, et mis võivad nüüd siin töösuhete lõpetamisel aktuaalseks minna, aga andke meil kindlasti teada, siis me teame mõelda, et mis teid huvitada võiks ja millest me võiksime siis teile jällegi rääkida, et teil elu lihtsam oleks ükskõik kummal pool toolide siis istuta. Slaidid saadame teile ka tagantjärgi ja video saadame ka nii, et saate järgi vaadata, kui mõni koht jäi natuke ebaselgeks või tahate rohkem mõtiskleda või konkreetselt siis see olukord tuleb. Suured tänud ja järgmiste kohtumisteni.